fuluiva mo i latou e sefuluana tausaga malunga atu faapea ma tuipuipui o le fulu valaau telefoni 2575 mo souvanoa e faatino ai nei auaunaga o fisa fomaʻi i magele i tafetafane o le McDonald a o manarewa i tafetafane o le faletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua no lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive Manuka City. Talofa Samoa wa ule nei o kasputi alu a wale suia lingila wa ule kio a eva mai ina se fulu lima iwa kolu a mo Radio Samoa vevela a Peter Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua mo le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo i matuipuipui o le whanau witi o tuipuipui la koviti sefuluiva mo i latou e sefuluana tausaga malunga atu whaapea matuipuipui o le fulu valaau telefoni 2575 mo souvanoa e faatino ai nei auaunaga o fisa fomaʻi i magele i tafetafane o le McDonald a o manarewa i tafetafane o le faletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i amanuia le nei aso. Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lawala Mewa i pia o tangata La usa moala usa moa ea mea tu mai lo pahamai e monilea lea oro malo talilangi Samoa e ai malo au fatasi La tao e ile kueta E mafana po ile vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le pamole mole La usa moa la usa moa ea Mea tu ailo paamai e monilea Le
na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Fia i da ua lantou fai mai an tea o tātou te o le fale o le li i Jerusalem mai e tuo mātou vai i o fai toa. Wati na Jerusalem ma pe o le ai wa feso tai fatasi. E o e fo i tu ainga lava o le li i o le tu la fondo le ya Israelu ina ia vivi ia tuai le swaf o le li i. Wa tu wai no fali i e fa masino ai o no fali i o le ainga o tavita. Le tamama manai e boa i mea umare nei tai au o na mātu whape atu lau pulelea ia vi ia oe le nei tai au sing ma le nei tai au fau ma le tai au manino o le aso fau ua e au mai a o mātu iai foi i le toi aso ngafua o le folaunga le nei tu sanga mātu mori mawina le nei tai au lo wanga le lei malo walo whalo mātu tua ua whaalongo mātu talinga o lele ua talanoa manu inga ngana o le tai au a tonu o le lātou levi inga i ante oe ua pu e fo i le mātu wa ai ua tawhata o le tai au o le aso faua o mai pese fia i o mātu loto ala ngaina o vi inga malo manu malo re nei tai au lo mātu tua ua mātu wifo fo i o luma mātu whape atu e pa ia lava oe le atua o au. Le atua siri ese mara matautia, o le atua mamalu, o le atua mamana, o le atua ifo o maiai o mena e whaia. O le atua e malia i mana o i melelei o malava, o le atua e soifua ma le vavau e o le wha vavau. O le atua oe la eile vi inga o malu o le atua oe pulpulu le matango fie. Ta mafa after tele lang me alofa lo la fo ma tu mo nei tai hao o lo alofa we fa popo fo ni aso fo li fo te wino aso lo soi fo la tunu ma tu wola o nei o ma tu o li ai ia le nei aso fua o lua se fulu ma leiva ia yaso le toe masina o fo longa o nei tu sanga o tu na ile na va yaso sa ma tu patpatia ma fa fetaia la me alofa sili e ala le pepe o le fa o tanga o fa na o fa le manu le ke wisi maso nei tu sanga o nei o ma tu wanga tu i toi aso te toi mātu parapatia leo mai o le tausanga fau pe a mātu o lia lo la walofa. Ai o le mātu whalaunga nei aso fau o mātu tuinati o aon ta māwha mo le mole tau te mai e le whalaunga o whai nei manuia whaiva mo le atunu o whengai pe am tiu te mga ruenga o le nei fwoi vai tau o le tausanga o mātu iai whamaria le atunu pele i Samoa manuia fwoi nei o mātu te ngata uma
Walalam papa au so se tafo le nei ke lope. Familia for nei atu New Zealand lo matu no fo ma wai le tu mal mo panga ma tapo inga le matu matua tu asin sino le tunu I malu ma te malaura ni yaso te to waina pe la to le ma fa na fano lo lo fa fa fo sia pe lo la tu si fu laude le tino city lava ile anganga. Me o mola formatu fai ni yaso fo e mailo matu tua matu fai lava ina ia fo ya tu vi inga ya te o te ma fa maria mai ile to tua really somebody ni yaso anto matu wole matu val au nei me malava e ala swafa madu malo Yesu Kiriso lo matu ri mo matu fa ola amen. so ona oli nei loto ia Yesu o vinga langina ela vai pesa ko risi fa fa ya onga sa mo le tu mo re sa mo fa lima e batolo amo ta tono ia le tu lai ono.
In this update, eastern areas of the North Island are in for a battering from rain over the next couple of days. Heavy rain warnings are in force for Coromandel Peninsula, Tairawhiti and Hawke's Bay, where rainfall could reach up to 200 millimetres. Watches also apply to Bay of Plenty, Tararua District and Wairarapa, and strong wind watches are in place for north of the country. Meteorologist Sam Kalomagwala is urging travellers to take care. This rain might result in flash flooding. Also, couple it with strong winds, it will make driving difficult. Also today, a man is facing court in connection with a mass brawl on Auckland's Karangahape Road. Claudia O'Neill has more. Police were called to break up a crowd of about 50 people fighting just after 3:30 yesterday morning. Not long after, 3 men were hospitalised following serious assaults in the surrounding area. A 21-year-old suspect was arrested at the mobile service station at 5 a.m. He's due in Auckland District Court, charged with wounding with intent to cause grievous bodily harm. Police are still seeking other offenders. Russia's latest show of aggression could undercut its interests as the US and Ukraine presidents begin talks in Florida. Russia has attacked Kiev and other parts with about 500 drones and 40 missiles, knocking out power and heat in parts of the capital. More Kiwis are strapping on tramping boots this summer, with the Department of Conservation huts looking busier than usual with a rise in bookings. DOC has added 45 huts and campsites to its online system this season to help manage crowding and give visitors more certainty. Visitor Services Manager Cameron Island says iconic sites like the Miller Hut are already booked for all of summer. We are seeing more people, especially interested in getting out into nature. We're seeing recovering tourism as well. And 1966, Bridget Bardot has died at the age of 91. The was one of the greatest screen sirens of the 20th century and later a militant animal rights activist. She's died at her home in southern France. That's news. In sport, Manchi has crossed the line first in the Sydney to Hobart yacht race, clocking 2 days, 5 hours, 3 minutes and 36 seconds. The victory marks redemption for the boat, which was forced to retire on the opening night last year with a torn mainsail. Defending champion Law Connect was second in the overall handicap event. Min River leads with 266 nautical miles to the finish. Fellow Division 6 boat Borderline currently 47 minutes behind. Tom Latham, 75 runs from 48 and figures of 3 for 32 from 21-year-old pace bowler Cam Paul on T20 Super Smash debut has pushed Canterbury to a 28-run win over Otago in Alexandra. The Kings posted 188 for 5. The Volts bowled out for 160. And Sunderland and Leeds have drawn 1-1 in Premier League football action. Sunderland remains 7th in the standings on 28 points. Leeds are 16th on 20. That's sport. I'm Claire Sherwood. Talofa lava, o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ele swafa maramalolo tātou i whaola Yesu Kiriso o te whātalofa foi mo whāwhelo ai mo whāturi mai le amatele lava ma le whaaloalo sa moro watino pele. Ele pa ia mana malo lau whaafonga ngara nei tai housing sengi malo lau se fua manuia ia wha malo fo le tino fo lau ia wha manuia te fo ile kirisimasi nanga le sa tātou tu o fo tātou maftanga na vai aso alo mana ile kirisimasi ia wha manuia tu le nei tai fo ia mana wha mamoena ma o ma tātou se kirisimasi fia ma se kirisimasi tumu i wha manuanga mai do tātou tua ia wha talofa le nei tai fo i le wha fonga Samoa ma le tātou i inga e ave le tātou matai le langi mo te lelo na alofa ia o tātou o lia fore nei aso o whaia le tua tātou te ori ma tātou fia iai patuatia le anga le lei o le tātou matai siri le langi ia le fua mori mailo tu si fua mara mātou malosi wa tātou si le whaia foi manua le mana nei tai hao ina o tuana ia toi foi ia le whai unga o le na foi vai aso ia o le vai aso umi foi le whamana tuina le Christmas le na foi tau sanga ea na manuia mai le oi o le ngai kausanga e do kausanga ranga kausanga ringai na mali Christmas na manuia mali Christmas vi ia le lofo le tua ia wa umakulu ngā vaenga a tātou ia nei o le toi aso ngā fuara nei o le lua afe lua se fulu mara lima ua lua se fulu mara iwa i aso o le toi masina o le tātou whalaunga nei foi tau sanga ia o se maina whaafonga o le porkaname malo o le tai hao
Pwede sama Lima, iwa tolo amolo to ona neta vai many social media sini ol chat Facebook mari YouTube ro samo sera tasi patea ya wa fol to ino lo to e mo to marse pa iri to la iwa le taia nei ya mole am taina fo ora tatu taia ma na matanga ni va se fo wa tatu yai se mai la mai mo la fa foga ole helu tau mole aso Tau mole aso. Alofa faauso. Brotherly love. Faalinga ilona mata upu e tolu. A olona fuai upu e fitu. Ia e tusi foi ile a ngelu ole e ka le sia I fila telefaya. O mei ua fai mai ai le paia. O le wha maoni ia. O le ua iai le ki a tāvita. O le na te tāla. Ai le aise na te wha mauina. O le na te wha mauina foi. Ai le aise na te tatalaina. Alofa whaauso. Brotherly love. Ole e ka le sia I whela telefaya. Tasi leo e ka le sia. E le ai se whai tionga po se wha se a Yesu. I lona ola wha tua. Na ole upu wha malo, ma le upu wha whetai I ana ngā luenga le lei. Ua sila fia e Yesu. Le ono sai o fila telefaya. Le wha maoni o fila telefaya. Malona tā o fimau. Ile atua. E ui I sa wanga ale malo roma. O le winga o le ingoa fila telefaya. O le alofa fa auso. O le fa tua tuanga lea. Na o lai fila telefaya. O lona alofa fa auso. Fai mai le polo inga Yesu. I tautua ma au nanga fila telefaya. E ala I lona alofa fa auso. O te tu ina atu ia te oe, le fai to toa ua avanoa. E le aise tasi, e mawhai o na ia tāpunia. O le fai to toa avanoa lea, e ulu fale ai fila telefaya. I le malo o le atua. Samo ai, o lou so I fua tāpua, ia whaavai, ona o lou alofa I le atua. E whaatino lou alofa I le atua, e ala I lou alofa whaauso, I le isi o uso a tangata. Ua mativa Samoa, I tangata alofa whaauso. Ua mativa Samoa, I tangata alolofa. Ua taule maua I lou malo, tangata alolofa whaauso. Ua taule maua I a tātou e ka lesia, kerisiano alolofa whaauso. Ua taule maua I nuu maafioanga, matai e alolofa whaauso. Samoa ia e alofa nei
i lo uso a tangata. Fai mai Yesu i le e ka le sia i fila telefai. O lou ono sai, o lou fa amaon, ma lou tao fi mau, i lou a lofa fa auso, ua o foa ina ia te oi, le fai to toa ua avanoa, e te uru fale ai, i le malo le atua. A e uru fale, e fai oe ma poutu, o le malu malu o le atua, i lona malo e whaavavau. O le alofa whaauso, e whaalia i lalo nei. O loua lofa i le atua, o loua lofa lava lea i le isi o uso a tangata. Samo ai a i le nei aso, pe a e alofa ia, whaauso i le isi o uso a tangata. Tātou te talo. Le atua mamanai, ia mātou wola, i le alofa whaauso, e pei o fila telefaya. O na foa ina lea ia te i mātou, le whai to toa ua wanoa mamatala, mātou te uru fale atuai, i le Jerusalema fou. Tātou ia malau o fio i le nei aso, e manu ia aia mātou fe au mga aluenga, lou lava suafa Yesu ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Alofa i au tua oi, au e malama. Se ia muta le nei folaunga, whaatutua ma wha moe moe, ia tu ma peo. A o le alofa ia wha sili sili lea. O te tautala i ngā ngana a angelu, pe whai moa u le lalo langi malona mamalu. Aunoa mane alofa, e le toi aunga u i fofonga lo u whaaola. Alofa i au tua oi, au e malama. Se ia muta le nei folaunga, tutua ma wha moe moe, ia tu ma peo. A o le alofa ia wha sili sili lea. Tua pe asa vali i ala nawa, pa moe moe e malutia oe i whai ngata. Ia mana tua o le alofa, o le alofa ua sili sili mea umana. Alofa i au tua oi, au e malama.
tutua mata moi moi ia tu mapea a ole alofa ia fa sili sili lea a ole alofa ia fa sili sili lea. Sepata kurene alofa yo tua oi e si umayelingi ko ya songa fu le rua felua di mau e lo alofa yo tua oi. O ilo tua o yo tangata te felua ia maskanga ka la kala kai fo ya ki oringe ya so si alo fai fo ia fa mo mo e ma fai sfulu ono tele tu lai ono na mino tona fanga sono fo le tara mo se ka sui fai floi ole ne foi tai au fa fia o ne tai au a ole malo longa ole ne vai tau o ki masi mo tau sa fo ia fa mala sa fo mo la to le malo lo ai masi pe o ele ne foi tai au la lo su tu te manga ruenga a matanga ne foi vaso o tatu yai a ma wole fa pongo tara kalame a reto leola mo ya le taina al fitu ile tau nei fa pongo telefone ngal boltania petal fitu tara kalame na po fa le il to ya so fuori dua filo suma lima la to a le se tatu va vai po a mai lunga la wala ne fo e tai au Pawar banga lo tava vai atolo la tai mai ai le waka ko tahi mo tatu avta valeo le susu mar masa se o lunga la wala o ile nei tai au pa utimu mo tatu ya kilani ile amatanga ne foi tai au fo mar nei vai so fo so pauna banga lo tava vai atolo la tai ai waka ko tahi tatu malava ina ya fa totam fai te tatu lunga la wala sawa te malanga ai pe a masa se la wala fa pena fo le vai mule tole sta vale o vanga mana mo saunga le mo tanto o lunga yo la wala se lau pasene flow le me oma le se fa lave o le jama le leo ile ne fo itemi o le tai fo mo tanto o lo su ju manga wenga o le ne fo ya so fu ba lam tanga ne va so ta tu yain saunga le mo fe malanga inga ne fo tai Tasilima i vatolu amo Radio Samoa. Mo au fofanga nei fo i toi asonga fo le lua fe lua se folo mo le lima o le vainga le nei i le talo le tau mo tantou i au kilani. Le no whanga whasalonga Radio Samoa se fulu walu o i le malu le ere nei vanga o le tae au winga wha ma wina le tau mo au kilani le so le whasalonga pa o timu e ma mafa timunga ni so taimi e o atu le fiafiana ne o mo watu ma mafa o nā timunga o le savile whasalonga ngi malo si mai sauti i sa sae iwa se fulu kilomita le tu la le malosi le nafo i savili o le a mau atu le malosi le nasa vili i le awauli ma le fiafiana nei lua suma le tolo le maulunga na le mawhanawhana wha mawina mo au kilani i le nei asonga fua se fulfitu lana mawalalo tae au pe au lia o le aso so ma le toi aso o le nei foi masina ma le ni tau sanga o le a whasa foi na awa oa pa utimu ni so taimi o vavatu e lai titi foi taimi langi le yeli tau mo tātou i le aso a tae au lua se fulima o le maulunga na le vevela le e wha mawina mo au kilani i le aso a tae au o le toi aso o le nei tau sanga le aso lulu pe au lia o le pasoro na awa oa lang le lei pa utimu ni so vaenga au kilani ya tātou wanga tu le lofo le tue au dielo tu se foman mata malosi le tau sanga fau le aso mo Januari le aso tofi fo mai la vai tau le pasoro lang le lei le tau le tele vaenga au kilani aso for reile pasoro foi na awa oa lang le lei le tau le tele vaenga au kilani pasoro pa utimu le sto nai male aso sa Whamamong o manau tui na mai la vai tau i ne foi taimele tae au whapopo iei ma le vaenga lau te tilo atu ua pia mai o lo iei alapta inga mo matangi malolosi mo tātou i au kilani se ia pa ia le tolu o le auli o le so e whoringa mai e tauna tāle tolu i le auli o le so o mo watu malosi o Nasavili so o alapta inga Strong Wind Watch mo tātou i au kilani Great Barrier Island and Coromandel Peninsula o lo iei ma le taimile nei se ia pa ia le tula tolu i la oli o le aso fuara nei watatu iei so watu molo si fia ia nei vaenga na nao nei foi tai au le tautua mo Radio Samoa Swalima i wa tolu a mo ina wa lua se fulu ma le afala wa nei ia le tula e ono pespesenga su i whaifiloi le kore na li i iso talai na whafifianga Radio Samoa i nei foi tai au fau
amatanga nei vai aso ia mo tatua nga i te manga ruenga malo ale le malo lo ai mas mo dia fai valde aso pesele mo hoi Bye.
Ya onai fa fi fianga na le tai au popo fa le ye le usu inga wenga mota to ele o marolo mai inga wenga pe ole si mai nga le na marolo mai nga va yaso le la lwa ke bana va yaso ya te tau langa e umilto sanga o usu tanto so a mo te me marolo ai matua marolo fa le pule oi por arco nga marolo ke marolo pe marolo lungo malaka polo pe marolo il paka ambele ai nga fa ta fa fao po ve lava te mano lo ye pe te malanga i Samoa de le kele o tau mo tatou sauni mo whenga malanga i Samoa ni aso ia le leo pui ao le tātou matai saunga de mo foi whenga malanga le ngata malanga i Samoa e whapena foi a Australia mani se vaenga le kelope ia wa foi whenga malolonga ia ore ne vai tau tu sanga o le akam ke ia le festive season ele umal festive season tonight famna twin or Christmas na foi vai aso tatu ia pele vai taimi on festive season ia mo le si vai aso ato ia wale lomo mai le tau sang fo im ka ko fa so solo kwa ia le foi tatu nga wenga o le tau sang fo pe au le lo fa malanga le le o tatu mo tai le langi fa mo bona mo sam me alo for Christmas ia mo tel tonunga sa fa te sili me uma ia le tatu fa tawaina o le mana tua le mea lofa sili le tua mo tātou pe ona whamaile i ane tonu whapus furono a wā ua whapea lava ona alofa mai le tua lalangi ua ia au ina mailo na lo pele to tasi ina ia le whano se tasi e whātua tua i a teia mau le ole whapau o se mkwa manga ia nga o le antoanga na wā fiu me tonu le lofa o le tua pe on tāra whapnatu Kio si masi na foi vai aso mai atu le lei tātou o whātala whamaile tāra pakalame nei tai au good morning ma lo se fu manuia nei tai au Christina Tavasa Melpone ma lo lava se fu nei tai au whaataile whaatasi mai tāra pakalame nei foi tai au fau vai tino papa good morning ma lo lava se fu ma mo mo se kio si masi fia Jama Wong ma lo se fu nei tai au whaate lava Caroline Twala good morning Malo lava se fua mangele east malo mangele sai au
Ya, Cecilia Tungamala, good morning. Malola Basifua, Tail Fatas Malta, Proclam name for Taya Fo. Si Papa Sabili Male, Malola Sifua, good morning. Simeon Suena, Malova Tail Fatas Mai, Philly Melele, Tonise Nona. Watching from Melbourne, Australia. Good morning. Malola Basifua Maria, Philly Melele, Nataya Fo, Petelo Sipolu, Malola Sifua Maria, Maria Farkismasi, Nataya Ozo. After Lava, Frank Fingota, Malol Sifua, Nataya Fo, Rachel Sifa, Malol Sifua, Nataya Fo, East Auckland, Glen Innes, East Auckland, Ol Telenau Tanto Paangol de Fuitaya, or Fafilo Maiden de Fuitaya Fo, Malolava, Yersifua, Vielo for the two or Tato, Mafutal Nataya, Tora toilet, Nafu Pisisakako Yang, Ya Popo Fale by Walele, Umakaku Waso Marolo, Ya Kauke Yaya. By Tembe Malolong, Christmas Maltos and Fo or Talfia. My little more Malolong, Temanto for Yayaso Malolo, and Mr. Tono New Zealand, Jello Australia, Mamrica, my spying or Lalampa, I'll let you know our New Zealand. Yai, time if I to win, I Elementangal Wang or Leo, your father love it to put Tono, let time me or Asomalolo, Tono New Zealand. So, allow Titilo to Asomalolo, Morcusi Massi. Ole umai leo no neili taiao. Olen fa mai leo, ole talafia, umale mala longa Christmasi le ai mase fala vlave. Na umai se fu lunga la wala o ka se banga ya. Se lau pasene vi ire lo fole tu avta vale umalava. Afai sa malanga ba mao pe sa malanga tu I Otara ngai o I Henderson. Ya pe ngai malanga I fu Avondale ngai o Tahu po fala ole malanga malo matala malo fa jauta. O so longa le yai matura mai ai ia road toll o Christmas lanto kwa pa ku le o wa ba ile banga ye tele a fuala I tau sanga yo ma vai la titilo atu e fa mo nga leo tau sanga lenta tu nei lua fido fa lua lima to se lima la to na mari liu e vai te melo Christmas ia male lua fido to lua fido ma fa lua suma le lua wa vai la tango la fa tu sanu merona o la tau na uma soifua I whalu la velunga la wala. Ia male lua whenua whāra le lua alua di ma lua ono. Oka e mantua lao lele umala le wale whela a matufontua whanga solo. Le si vaenga o whamamonga leo mole tausang fau. Ia man wha moi uma fo I malo longa tausang fau la tau o tu mautatou le le aio se soifua. E ma maurunga la wala kwa manga ke le vaenga ma lo la vafta vale e se kou le le. Ia fa mamonga la tamai na leo ia mo tatou o leo la tatou wanga tu foi mo aso malolo tau sang fau ia o lo la ia leo mal fa moi ia o mai fo aso malolo tau sang fau o tu mau ona le se fa la lave ba bo se fu ni si lunga la wala kwa mai ke ringi kau sangari se la pasene ia tatu si le lo fo le tuo ia fa pena fo tu mai tau sang fau la tau ia le le e fo e nei vai ngana tupu ile a fo mana yo lele ni sino mari lunga la wala ai nei fala la na tupu ma se la vai ia kalapu yo te vato tai o K Road ia po Karanga Harbour Road le na tupu ile fai unga va yaso o te vava atu fa mamonga leo Karanga Harbour Road po le tois fului va fala trata le fara va veo tu sa malima se furu la tau ia o le sa faia mi sanga lunga la wala I Karanga Harbour Road o ia ngai o inga mai vaenga fa mai leo mo kwa le taria ina male talafia ngai le vai tau te sanga lo tatu yai so o lo te va vetu to tasil tangata na leo ona fa o lima ia lo na mia fo leo nisi na la to mo wina le tulanga ina ia fa so ta leo ile vaenga peon tule mai so o lo te va yatu o le si assault por fa lima na to put a ground bar Queen Street todos futolu le amatua se tangata na famundu li ai na foi fala lave so o vaenga na o le si vaenga lo titilo atu o le si vaenga pole afole fara veao Cobden Street off Karanga Harbour Road do su fitu ya te sanga se tangata na manua il na foi fala lave o vaenga o mai le kupu o Karanga Harbour Road ke road le tele no tanto we vai so le la fa mai le afa pe na ye nisio tato
ana mo wina le fa la ve o lo ia ile numero tauna Evelina o le o tasilima pakala so kikilo aku o le file number e vili leo le tasi o lima o le tasi for emergency ya tasi o lima le fai numero leo o le file number lua lima tasi lua balu /file no lua po mai leo le fai na so tai atu ai pe inisio vaenga e te silfia i le file lave lo te va atu lo su tasi sanga o se ali na arrest leo o nei e tula i whamasinonga le Auckland District Court. Nei e tula i ia e le tatalunga leo o ia lena le sa wha na mafua ina fo ia misa inga ia mwha o lima inisi na marunua ia peiona ia ili potia leo il ne foi tai au so tasi o lima numero leo o le file number lua lima tasi lua balu /55255 pa yeni se fam talanga e te silfia ia foi vaengan tupu mai Karanga Harbour Road e le fai unga ole yaso mo le silfia le tino ona vaengan na o lo o ye taru pukala me malam tanga leo a for valu nei tai au te ro la fala tele foi le fionga satini a tumu ba siki a shu ia dai vaenga ia o me sili na mana mia foi le nei tai mi ole a woni tupu mai fa lave fa pe no fa ina in sui fua pe famdo li ai nisi ya tatu ye ni fa tai me was fi Christmas ma tsa fo se o fa misa fa mole le lei o lo te va ia tu e tele vaenga mana nei e ma fai on mai moina la tunu ia nisi o vaenga mole tau fo se o ki kilo aku e a fo i fa mai matanga luenga fa mai au kilani e tele vaenga o leo e mo a fo i meio vaenga fa papa mo tatou po fireworks o la fai ona mo mawina ile tatou ngatu mo le tau fo so fata te ingala po tatou ia la i Northland lo te va ia tu ia nisi o vaenga fireworks o la faia ile barge moored channel ile va pai here Russell la faiona mai mo ina tele fireworks mo tatou o le fa mai the best viewing areas include Pai Here Wharf and Mikey Hill lookout o vaenga mana la faina mai mo ina mo tatou ia Northlands so o lo te va ia tu o la pai fo mai mo ina la to the fireworks can also be seen from Waitangi Opua and Russell mo tatou elale Northland mo tatou ia kilani o lo te va tu for mai le council o kilani o le New Year's celebrations e le taulanga o kilani e le vel telo vaenga ya pe fola Sky City wa pe al vaenga le tele na tulmata i tatou Sky Tower my leave le fiafi leading up to midnight fireworks display le tower Auckland Harbour Bridge will also come to life from 9 p.m. Vaenga o mai la faiona mai moina ia fireworks ma moli mo ia pe ona failo mai ia mo tatou le ia kilani so o lo te vava ia tu e iai vaenga le fa mai many roads in the central city and Wynyard Quarter will be reserved for pedestrians. But it's a full le po ile so tosu tasio te sema te pa ile tasil va vea olas mo January ya mo tato uma le ia na for my Auckland Council nearby Maunga Mountains Maunga Whau Mount Eden Maunga Wika North Head and Takurunga Mount Victoria te tala tele o vaenga pe a fioni si mai mo ai malato silfiai tulango le ia fireworks ile Paul Christmasi o Passima ferries will be running on a Saturday timetable with extra buses operating after midnight so le for ia public transport o la faiona whangaina ia mo tatou i nei ai au kilani la tau o ia vaenga uma mo tono ai o New Zealand la tau o lo te vavaiatu o le screen live at TVNZ ia vaenga uma lava ia mo le angatu mo tau sang fo so nei pia e fo la to fireworks o lo te vavaiatu le afatau wina at the sound shell le fo la fa penana mai le celebrations kick off at 7 p.m.
So Lua Fireworks, le quarter se furu le po, ia ma le lata al midnight, al midnight wa liel tosang fo. So Taupo, lo titulatu Big Bang event, ia mo tatou Taupo, le se foi vaangana mata mai le afari va le po. Ia se ia pa ia lava fo i le valuanga le po, ia ma le vavea le aso tono a le aso le tosang fo. New Plymouth, a Festival of Lights at Pukekura Park. Ia le mata fo i mai le afo le valu le po. Ia fa so solo te lava Palmerston North, free New Year's Eve event. Kicks off the square, mai le lima le fiafi, fa so solo te lava afo le po, fa so solo te midnight. Mo tatou Wellington, good morning. Ma lo se fo Wellington, kalo fa Wellington. Ia le lei o tatou. O lo te va to Waireport Lagoon, the capital's waterfront. O le fa mai o le fa le New Year's Eve party. Mata male tolu de fiafi, ia fa so solo atu lava, le po, le varu le po, ia male se furu le po, ia male se furu lua le po midnight, afoleiva, male midnight fireworks display, ia fa manatu ai ma celebrate lua fe lua se male ono, ia fa mo tatou le motu saute, Nelson, lo te vavatu New Year's Eve countdown, ia la fa te ruina umana vaenga tele vaenga o whaili, kids activities, DJs, ia vaenga mai le iwa le po se pa ile midnight, ia mo tatou Nelson Karastete, free New Year's event party, North Hagley Park, whanga solo. So tele nā vaenga New Zealand, la whai on mai moi nai, celebrations at Tosang Fo, Timaru, Caroline Bay Carnival, Queenstown, Council Run New Year celebrations, mai le lua le awauli, tele foi whawhiwhianga, mo tātou lalai nai Queenstown, mo niso la tā whao Queenstown, Dunedin, tele nā vaenga. Wā ere kelo whawhiwhianga, ma vaenga celebrations, Tosang Fo lelei. Pakau kia sole. So tele na vaenga la fa benan celebrate ai ia le Tosang Fo. Makwa sekia. Ia langa esa o le pesele a 685. Sekia oi. Ia o le tulanga na mo tatou usu tai hao. Tatou sanga luel po na po. Sekia le usu. Sekia ko anga fenga venga. Malo le tai fo kia good morning. Shibana baby, shibana baby, shibana baby, sekia oi. Shibana baby, shibana baby, shibana baby, sikia oi. Orita me ua mimita, fai fui o ringa, ile mana yo na iau fika, ua oso ai lo uniniva, fia songi au fufunga, ona onga, fia tupai lo ulani le talo faya ita hei. Shibana baby, shibana baby, shibana baby, sikia oi. Shibana baby, shibana baby, shibana baby, sikia oi. Fai foi tukulanga, taule
shake ya, shibala baby, shake ya, oi. Shake ya, shibala baby, shibala baby, shake ya, shibala baby, shake ya, oi. Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. Tato te mana na o malava ia sa ole whainga o loa tui whaonga. Ia mana tua, tui whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa tui whaonga. O le nā wai o lima, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu whangu i au nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. I afi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga, ma lau whaasaunga Samoa. Toi se fulma lua minuto lo tona talo le tu la e fitu le tautua mo Radio Samoa Sfalima e va tola mo se mai lau mai mo lau whaafonga a reto le ola mo le matanga ni vai yes. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ta alofa le tātou atunuu o te whawhenua i fōi a te oe o mawhai o na mafuta mai tātou porkalame o le areto leola i le amatanga o le na yaso. O le Felipe whārwha upe lima e whapea ia i loa lo o tō wanga malu e tangata umalava ua lata mai le alii. Show a gentle attitude. Whaali le anga malu. O le whiauna mo oe le aso le nei. Whaali le anga malu. O show a gentle attitude. Whaali ia le a mio mana ia lea o le anga malu. O le anga malu whapeltania o le upu gentleness. Gentleness i le ngangana fo le sa tu sia ma fa liu mai tu spa ia a le original language le tau tangata mai o le ngangana eleni. O le ngangana eleni la e mau a fa liu sa o i le fa pertania sa o e ia lo no winga o le anga malu o le fa pertania o le strength under control. No winga a fa sa mo a tau ro le anga malu lo no winga o le tangata malosi ai mawhaina pu lea longa malosi. E whaki inga kai pele me whaile o le manu se mangu whi ai. Ai i lau wa ai an kwa mka ukia kasi ale ua le mangu iao e oti se tulo. Ai e ke vai kunga e maka ukia. Ai te ua e laku ia so le e le whaalia longa maka ukia. Ai o se mangu while mu anga malu. So inga la o le manu maka ukia ai le maka ukia la ngā miu. E loa control longa matautia. Whakeka inga peo le matou mai le se tulo i ai. E lau tai whau te le lava le pasa ni na apia tu i le puenga o le arveto. O le ke le maualunga koe puka. Maunga fōlinga. E sau il matou whale e vai ai pe le ke vai siri yonga koe e whewhea. Wa u o le tama le ma koe e mawhakia. Au mangi la tengata me se whao mulmole lau maile whewhea se mulmole whakute sau. Sau ka manga ele ai mkua whewhea tengata. Ai ke wasau
ia ai ka mo e ku ngal ka mo e ku ngal pau me fi ngal fi fa pe lu lima wa kuki le ngal pe kuki e vai la e so mai fi so fi si ia o e pe sa lo mai lo na ale ngei kama ngei mai le tele no winga o se me matautia po se me ola matautia ai le fa alia lo matautia e fi le mu ma fa ali le anga fi le mu so akilo e lua tangata le ta uel tu spa e fa pena e anga malu o le tangata mua o Mose o le mkwasi o mpingi o anga malu o Yesu fe mai o ia o le anga malu fo vai la Mose mai Yesu vai saoa i winga ma tangata nei ma naturo tangata nei o kangaka they are so powerful e power kele ai e le fa alia so la power ile la rangi o Mose e anga malu i tangata e ui o Mose o le tai au e ke lo o Mose sa kai au o e kupito le toa manosi o le kangaka ka mai ai nga ua sau tai tangata e le fa alia longa nga kulanga fa kai au kasir kala pe kau kala o se tai makaukia e anga malu tele tangata o Yesu o le siampingi le lalangi o le alo le tua o i o le tua nga fia mai le lalangi e le exercise nga fo Yesu se pule kusala o le anga malu o le tangata malosi ai le exercise nga longa malosi e loa ono sai fa pale i tangata e fa te inga pe o aso ai o le kiki au rotu mako ngu i lotu fo ia a tuto tasi pentekoso mo loku mo o kala vo mai misaro mako ku ngai lesias o vesi la o feika i tangata fe au i sanga fe au arula fe au America fai lo tal ranga lo ku kau fe kau i ka lo ku al tenu no fo ai la tamalo kingo ke le sa ave lo ni eso yo kene ka u ko le ngoa ola i lo mo matun kingo ke le mau lunga kamalo lo ka fefe ia so ngofo ala le a le sida o tino la titio to ina ke le me le o ko ia inga ko kingo la kiki e fa per ko inga kamalo le fa ko tala fa per ola se ka makau au malo firima a po tangata le la piko ko te malo kingo esele ale o kingo la kiki le fiu na vale i wa fai ngai ngofo ska malo kingo kelele ai fa sanga mo le tuol ko inga le o le kingo la kiki fa sanga male ma ke ngofa ku tu ma le mar ko kamalo malo sida ai fai mai lana tala ile le o fo iska malo ai malo kingo kele fa sanga ma le vai le kingo au se le fai mai o ile ai fai o malo o le sika ngaka fa ngukungulua le ai leke fa ngukungulua pe ko kiki ku le ya o kongi o fa fo malfat ilo mas fo fa fai mai ngi kama mosi de il ka kikele sa fa pe e fa pe ku ngi ka kikele e vai la ku ko ngi di makasi o fa ai ke lol mentu ku se fai mai ko ingale ki ngola kiki ai asika malo skim kikele ngalo nofo ata ngai ya aku mau le nganga le li ka ko on sai le se me mau ka ko fevesia le tamalo ele ilevanga ia talia ina fa o le tanga ma mau Yesu lo nolang e ma mau ile le kulanga makua fa le nganga kama i wa ole so ale upula tawa ole ma nei mo tengata e loa ona nga malu kai pe ngai fa long ole anga malu ele ul pala ai ole anga malu ole malosi e mafai ona pulea polea se pawa o yeti oe po oi fa se tai po oi se fo mengi po oi se pule po oi fa se fa au si tulo polea ko inga pawa o lo yeti oe ke lo me na o Yesu fa mai fa ali le anga malu wa fa mai tala tu spaia ia i lo o to wanga malu e tangata o malava ke lo e lo e kanga ka fa o el pule lo kanga ka o el pule a fa o el fa au e lo la vetangata o el fa au pole ale tu inga tai e lo lava oi a ke lo le mesili na taua o le tai malosi ai lo ona fa ali le anga malu ie vai le tua fa tai a o matou ie lo na fa pale ie vai ia vi ia o Yesu amen.
tupu e whaavavaulava Yesu, Yesu mamana mapaia lo suafa Pese mara pese le Peace Chapel fa mai e tara bakala me re tole ola le matanga re foi vai aso forward to ye male to aso nga fu le lua fe lua se fulu male lima to minute il fitu tatu tal folding at Britannia per mai tara fa salonga fa business name. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua mo le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID sfuluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga o fisa foma I mangele I taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Hey, hey! In this update, police are appealing for witnesses to a mass brawl early yesterday on Auckland's Karangahape Road. 3 men were hospitalised after fighting involving around 50 people. A 21-year-old man is due in court today, though police are still seeking 2 others. DJ Keith Woodcock told One News he saw the fight broke out and quickly escalate. I saw a couple of girls fighting first and then sort of got out of hand and people came from everywhere and cars came from everywhere and just the whole road turned into a big brawl. Also today, eastern areas of the North Island are in for a battering from rain. Heavy rain warnings are in force for Coromandel Peninsula, Tairawhiti and Hawke's Bay, with rainfall expected to reach up to 200 millimetres. Watches also apply for Bay of Plenty, Tararua and Wairarapa, and strong wind watches for the north of the country.
Two Kiwis are doing their best to make up for a lack of a legal requirement to register recreational boats. Their NZ Boat Register is helping with identifying and locating boats. Sam Allen co-founded the free service with a friend and says they feel it's an important measure to prevent loss. Every other first world country has boat registers that has a coast, but New Zealand doesn't. And we've got the highest boat ownership per capita anywhere in the world. Iconic French 1960s movie sex symbol and later animal rights activist Brigitte Bardot has died at the age of 91. And a Central Otago population boom is helping its biggest New Year's festival, Rhythm and Alps, to stay afloat. It returns for a 15th year in Cardrona Valley today, again extended to 3 days and on track to be a sellout. General Manager Harry Orange says Wanaka's growth into a township rather than just a holiday destination has certainly helped. There's a substantial increase in housing development and actual sort of permanent full-time residents in the township, as well as obviously Queenstown's growth over the last 10 years or so. That's news. Nick Kyrgios has blitzed Arina Sabalenka in straight sets 6-3, 6-3 across what has been coined their Battle of the Sexes tennis match in Dubai. Sabalenka is the current women's world number one and has 4 Grand Slam titles. Kyrgios reached the Wimbledon final in 2022 but has played only 5 matches this year due to a wrist injury. Sabalenka's side, of course, has been reduced by 9% in what was intended as a way to balance the contest. Each player was only 1 serve per point. And Chiefs coach Dave Rennie has continued his dominance of former All Blacks mentors Sir Steve Hansen and Ian Foster in Japan Rugby League 1. Kobe have beaten Toyota 49-29 for a 3rd victory this season. And Comanche has crossed the line first in the Sydney to Hobart yacht race, clocking 2 days, 5 hours, 3 minutes and 36 seconds. The victory marks redemption after the boat's forced retirement last year with a torn mainsail. That's sport. I'm Claire Sherwood. Ua na ole Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilangu ngana, fitua so le vai aso. Tomau saunga le mo mea o mai so se vai ngala wala o kilani ne vai ngala tai ao o lo te baba ia tu le o tau to o mali timu nei tai ao fo alo i vai ngala wala lo mas se lo tomau la nai lapta inga mo ta to ta vale ne vai ngala tai ao tangia vai ngala mas se o la wala ia fua ia le sao sao te malanga mo saunga le mo fa pena fo le vai mo le tole sta vale ai le se fa la ve o le te mai le leo o baka ko tahi ne fo tai ao fo so longa le saunga le mo be oma so se vai ngala wala o kilani nei tai ao ta tu sanga luel pona po anga i fale saunga le mo te leu ia inga fai se malo longa le lei ya o le te leu fo tu te manga wenga le fia na nei ole tu langa na ole lo i lunga la wala nei te mo le tai Palo se fola te no le nei time le tai ao mana to maria mai o le nei tai ao fo le lofa malanga le lei o tarama tai le langi o le vainga lata mai le nei i le talo le tau va atu Samoa a wa mai malangi le mai tau Samoa nei va le tai ao los fultaselo il mafan fana le Samoa i le nei time o le tai ao wingo le no mo le nei aso fu o tatu ia le tau i Samoa o la vasolo langi le lei il vainga o Samoa pa o timo mo le nei foi aso fu Fai no los furu vanga le tolu se furu degrees Celsius mo runga de vela le Samoa ile ne yaso lo su fa e lona mawalalo ya fa mo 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 start of so ta inga ma su al ta already Samoa pia e 9 minute per masania so fu va yaste tasi ya o taru tala foi mai Samoa pe tala balu e le tai nei ya mo malo le no mai mo fa fo mai Samoa fa bena foi America Samoa le taru proclame nei foi tai fo malo la versi fu mo via fa mo mo ya maruia mai famna junior Christmasing ile atino pele Samoa fa pena foi America Samoa se mai talo tau toro New Zealand nei va vai to the motu saute tato amata mal motu saute fa si fe lolo va ngor motu saute lo ia lapta inga ya mo matangi malolosi Westport lo do va to strong wind watch mo to le soilang le leili tau ele taimi malosi savili mai saute se sai a mesela val fasola tu la ori mala fia na nei los fulu ono al malunga na le vela le Westport le so le si vai ngolo ia lapta inga mo tangi malolosi Nelson
strong wind watch mo tole so lang de leil tau o la fasolo nangi malosi mar savidi mai sauti se sa los futolu o la maununga le vela le fa mawina mo Nelson le so kai koralo e for strong wind watch mo tau fasolo na wa pa utimo ya malosi savidi mai sauti se sa e ni so timing o lesi vaanga Greymouth strong wind watch la lang de leil tau fasolo na malosi savili mai sauti se sa los fulima maununga le vela Blenheim strong wind watch mo tolo ilap te inga matangi malolosi dos fulu manunga ma fana la fa solo ina awawalang lelei malosi savili ia mai sauti se sai ini so temi so vaanga manal mo tu sauti lo ilap te inga ya mo matangi malolosi ole so isi vaanga oma Queenstown lang de leli town dos fulu manunga ma fana timaru awawa pa utimo ni so temis fu fitu morunga na malu de Dunedin wala fasoro na awa fo I pa utimo ni so taimi sfuru na morunga na malu sor ka feferi makara stete good morning kala stete malu si fo manuia o ma chato le tai fo e awa le tau pa utimo ni so taimi around Banks Peninsula los furu morunga ma fana fa mawina makara stete le so ile motu I matu fa fonga le mai televai ngor motu matu lo yelap ta inga le ngato timunga matangi malolosi fo I se ki laku so le telo vaenga le ia lapta inga o matangi malolosi matimunga kako maka mai tauranga heavy rain watch mo to ya mo le nei fo yaso so titilo atu le telo vaenga e pa uti munga ile so luas fo tasi marunga ma fana tauranga mo le nei fo yaso fua tau polo I matangi lapta inga mo matangi malolosi strong wind watch mo tau iwa 4 km malosi savili mai le tulangi I sasae ya mo tatou tau po sfuru varu marunga malu o le ea tau maranui strong wind watch iwa 4 km malosi savili mai sasae no sutasin marunga mafana rotorua heavy rain watch o le lapta inga mo timunga malolosi sfuru iwa maulunga malu ole ea e fa solon pa uti munga malosi ti munga ni so taimi parparaumu strong wind warning malosi savili ni so taimi se laudus 4 km le July ni so taimi o savili mai sa sae Palmerston North a strong wind warning mo tatou se laudus 4 km le malosi savili ni so taimi mai le tulangi sa sae luas fulu marunga ma fana strong wind watch mo New Plymouth fa solon malosi savili se lau kilometer le July ni so taimi mai sauti se sae los futol marunga le vela heavy rain warning Napier ma mafati munga ni so taimi forever marunga le malu le Masterton heavy rain watch lapta inga mo ti munga malolosi ile so los fulu marunga ma fana le vin strong wind warning lapta inga mo matangi malolosi se lau los fulu kilometer le July ni so taimi los futol marunga le vela Hastings heavy rain warning lapta inga mo ti munga mafa mo le so fulu val marunga le malu le air kirikiri ro Hamilton strong wind watch malosi savili iwa 4 km ile July ni so taimi o le solos fulu marunga ma fana Gisborne timunga malolosi heavy rain warning mo le so los fulu marunga ma fana o tere na vanga mo ti matu o lo ilap ta inga mo matangi matimunga malolosi mo tatou ya mo ne fo ya so fua tama ki makauro o kilani no fanga fasalongo radio Samoa tu mawana yai ya lapta inga mo matangi malolosi ya mo Kilani Great Barrier Island mo Coromandel Peninsula te ya pa ele tula tolu ila ole le so te va ya ti fafo tau to ala titial timu ale fa mon mai ya ai olo o awa ma fain pa uti mo ni so taimi full fitolo il malu ole e mo tato ya Kilani la fa solon pa uti munga ma mafati munga ni so taimi mo watu ma mafa na ti munga ile o uli mena fia na neo savili mai sauti se sa em faina o le iwa 4 km le July ni so taimi mo tato ya Kilani dos tolu o mo lunga na mafa fana le fa mo wina mo o Kilani le so tai up au lia ala so maltoya so te sema fa solo na awa pa uti mo ni so taimi lo so lima mo lunga vela Christmas Eve so lulu awa lang le leil tau but Christmas Day I mean New Year's Day New Year's Eve la so lulu New Year's Day la so toffee ala fa sona awa lang le leil tau lang le level las for rail la so luo January fa sona pa timo ya ma la so tona ma la sa
ia ole nei foi vai aso so o vainga o mai o tu ina mai la vai tau ele le no fo le ta tau fa mo bole te lo vainga o kilani e se foi fai un lua fe di mala ko nei vainga na mo le fa fo mo le tunu nei tai mo le tai au se fu mo lua le wati nei le tu la fi tu tu mo re samos fo mai va toru amo ia malo fa tai fa talo fa ia te ope fa ta ki melo la au nei tai mo le tai au good morning malo la se fu mo wia ga mo wia mai le fa un vai aso mar Christmas. Eu kuanga yakwa, bo le vanka ko pese Christmas, be pese foi pese ngor Christmas na tau. Ya ngo foi anga o pas. Ya le la tanto wanga tu. Ya wal to ya so fora ne o lo fe lo so mar limba o mir ka ko fora ngari ngi ka sangari. Ma lo fala mo wi na tno. Vi ele lo fole tua, tele lo foi love singa sa fe ngai mata tau lu nga mala lo fo longa. A fe boy fo fa nga malanga mo ni so ainga le tno ne fo tau sanga. Ya fa tele lo fole tua, e lo so fu mo lo wala. Tato riele ni toya so fu le lua fe lo so mar lima, ba so lo tol ne tau sanga lo fole tua, te ta ina le taro fo longa. Ia mata to ria ma mo mata to se tau sang fo. E famurianga le tātou tua ma tātou whalau le lalo na lofa e le tātou ngātu mo le tausang faupe au dia le lofa maranga le tua e ana ngā e kirisi masi am kausang fau aku sa aso umar so i le lofa le tua e lo se fu mo lo wola na lofa tai mo le nei tai au ska ko ki manga yo ni so fu ska ko imba wa la le pinginga la ko le la ko si le fa ile so le ngo fa ku le ala me lo fo fa ko nga fai len fa mai si tina ya tila fa nga fa mangwia mai fa ngol ko nga fa ila ko ai ole mo kwa mo ka kia ole manga ya yo ma kwa la pe pa si ole na le mo wor ke le fa lo anga fa sa la wina fo le fa lo fo o tato Taro Market e le taulanga fa tau o Tara ya ma lo fatu ulenga ma la fa ngol tato Taro Market te lo la tala nei fo i te le tātou lo mai Samoa lo fatu nei tai o fo ia e fo i le tina ia ala vine ia ma le awenga wenga lo fatu nei tai o fo so lo la pe pa si ngo wor ma so le mo ma ka ki ma paula la me nga fai o ka fu le vai e ficou i male ke leo le pe si le nga e ke ma ko fo i la wa ale le al fu ngor vai a nga le pe si e le ko le so vai ia ele ko mga bia fo si suka wa la e ma e so mo di resi ia la pinginga la sole ia waru la so ma si sai ko la ko ngal mol tapioca la ye ka ngo mai i de si ngor sai ko male tapioca seki fo ia male lau mori la so le lau mori la ka mo kofi pe ngi ele malanga i kofi mo rutai isa mo uso ma wiel malanga isa mo ngi aso le lau mori kamaranga le kele samo kam ko ma ngongi le leia le lau mori le pe o si lau mori fo ye pe le ma no si le kamala ia kam ko ngale mo samo ma ka ki aso le kamalanga ma pepe oi sem ka ma ero ko si pe ke ke manga ba ngai so waro ya si po kala le Taro Market fa ko si pe pa si ya ka fu fa ko si la ko wiol ko son fo ma na ya le so nga ba sa ko alu fo ngi ya se fa ka mo so pe pa si fa so ko si manga ya e po so po si ngi ya so ka su ye le ma ru ka manga fo ya so le ke lo anga po o ngofo ko maka ile ka ko fiku ta kasi le ma mol malolo e pe mo war kai mika ke ko ki ko TV mo ko maka ku ke le o ka longa ka ke maka ko maka la le o le fiku le nga fai Hong Kong nga fai no ila ka ko manu sa mo fiki so de se ka longa fo nga ma ngai so da kwa fa pe so de fe pe nga fa pe na malo si de ka ko fiku kai bi ngai so de aka fa ku la ya ba kai mi nga ke lo pe o ma tua mai kai mi nga wale mai ya maka male pe se ivani ya kama kukuangi mo kama o Mikaele pesami kama lo si Mikaele Jerry Mefo Officer Driver Reynes Sengio ma le master le wale mai so ka fe se ka alonga fo inga so okay ala ka va su ka so ka mo ke va ve su ka so le mo ko fia maka ka alonga so era kai minga pe ala fa ya o ngai ele sunga ya fui mono titi tafu
So le kafe so le fa so le kafe pe fa pe o le le ko le fiku sa mo ko jumping so nga jumping nga Hong Kong lu fa mar fiku ka ambakale ka longa so le so sko sa mo fo ko amwa sko fikila umar ka longa ko ki ko mo ko ko ki ko mo ko fikir ia ka ko nga lead mama pe lu su fiku ya so de ko afiki da fa muri kele la ko sko aile mo ka ko sko nga ye wala kiar ke do ka ko sko la fa mo ala winga la fam kala nga sole ko maka sole ma nga ya ke do ka ko fikule nga ye ka ko mo menga ko kama ye pe umi kingo le mi ka ele pe sa mi no sole le ki wa pe se vania sole ka ma lo e ku angi mo pe ko lu e pe fa sko ka ma lo ka lo nga o ka se sao so ka fe pe ko mo mai ka mai pe o mi ka pe sa mi ya male o mi fa as fa le ngai ka mo si mai ka so le sorry ya le alo ka le officer driver rainas la ko so le e kai ko ka fiki pu el ba lo so ka so le ka si ai ala o ka lo o maka ya ngapo o maka fa pe so la ka nga su ka se le kere mo le ke va ve su ka ya o ya fa fe ma nga ye ko maka ka lo se ma ye pen ko mo mereka ko fikunga kama umi sawa kingorele ka se kalo fiu fiki e o mai lu mo sone amakua e maka ukia ya ngai nga fa lo e foile fa o bangor kisi masina ko wia ma le weekend se furbalu mala fa minuto lo chale chola ficho le fa fokon por kala be manual tire radio samas for lima vitoro amo aso o le toya so for nei tato malanga mal follow wala lua fe lua suma lima mai fa fianga mai na nai brothers na so ale mal fa pongol nei tire por kala bengal por jania think a minute aso lua for even no just semol jar follow wala lua fe lua se follow mal lima malo la versi fo I want to fight! Let me fight! I want to fight! DJ.
Annie Pulitiwatoa, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A woman who'd been married 20 years was missing the passion in her marriage, so she asked her husband why he didn't tell her that he loved her more often. He replied, "I told you on our wedding day that I love you. If I change my mind, I'll let you know." Many years ago, the rich and famous movie star Grace Kelly sacrificed it all and left her home in America to live the rest of her life in a different country, all for the love of a man. King Edward of England gave up his throne and entire kingdom for the woman he loved. Listen to these words from his speech that was broadcast around the world. "You all know the reasons which have driven me to renounce my throne. But you must believe me when I tell you that I have found it impossible to carry the heavy responsibility as king without the help and support of the woman I love." Mel Gibson's movie, The Passion of the Christ, was a huge success. It's the first time people have actually seen a real, true picture of the pain, suffering, and torture Jesus Christ went through when he was so unfairly killed as the lowest, most evil of criminals. Crucifixion was designed by the Romans to be the most painful and humiliating death a human being could suffer. Jesus was not even given the dignity of clothing. Instead, he was stripped completely naked on the cross. So why did God the Son allow himself to be killed like that? For one reason: he passionately loves us. He knew it was the only way that the penalty for all our wrongs and sins could be paid, so he could be together with us again and share his life with us. Friend, that's real love. That's passion in action. There's nothing more God can do to prove to us how much he loves us. And all he wants from us is for us to love him back. So won't you ask Jesus to forgive you for your wrongs and living your own way? Then if you'll give him your heart and life, you can start enjoying your new life with him. Every day he'll fill you with his power and passion to live your life to the fullest. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at the same time when we stop and think a minute.
Everlasting praise mo le bese Yova Shama in o lua se fulu mala iwa minuto la wate anele tu la fitu na minuto ona tala le o telefoni mo tara famdianga as fanau o le asonga fuar nei o le asonga fuar mulmuli le nei o le lua fe lua se fulu mala lima o tatu yai ya o mo fole vano le sui o le tatu radio Samoa pia le fianga de alole le fianga malmana tu mana bao tanga vai tipi o tanga vai ya tal no foi pena mal Christmas le atu pele Samoa ya ma se to tatu to tilo tatu to te po le u mi o tatu fo longa nei foi tu sanga ya mo mena tu po le tatu fo longa le lua fe lua suma leba ya malmana malo fa time mo time le tai malo sui fu po mo le tabai pa talo ko tatu silo ma duia Christmas malo fa time mo le nei tai ya mo le fo Christmas e la sunga male ainga foi ya malo fa time mo tatu wenga o le Christmas ya ala ala u silane ma tulanga dai foi le fa na twin Christmas le tuno ile na wa yaso ma bai ya o sauninga masani lava te vai mal fa bo Samoa o le ta o fia Christmas ile solulu ya na fa mai ai foi ya por clave masani o pespesenga su John Waso Christmas wa tasi leo por clave foi na amata mai ele kale sia fa kasai vai te leuta ia le sa o ia o fa o pea ia pe inale na fa na mai foi isi por clave o pespesenga Christmas ai sia kale sia o fatino ia ma ua pe o mana ia ta tu por clave Christmas ia o te do foi o le te o fia Christmas lava ia to te le foi esa nga i sauni ngalo to le Christmas tu langa masani lava ia umalo le te o fia so ma Christmas ia ta fonga o to na ia inga o fa te singa ia mtulanga fa pena si mako ainga poto ia sa fa ile mako loko fa aftai o lo rua ilo tu fa aftai le o le ainga mo amata tu mete usanga ia le fa mo fa o pea o ta o foi da mene o lo tu fa aftai ia to fa ta si ai uma tanga te ainga mo fero ia tu le o kako pea ke si lo nga fa mari ko fero mo meu tara no nga ainga ia o pe o bera le o foi ne lo tu fa aftai ia foi e mal fa ti singa mo fi fa ta si ai ia o fero ia mo tara no le me se ia o mo ele ava no nai ie foi o matu o ainga e malanga atu ia ma fa ta si ai tara no ai wa la ko ia pe o ke le ngo por fale ngara o malo si o foi ngo fale na ia no tura ia le ui uma tanga ta mo le ai ai ma to na ta pena sa fai e fai mo lava ia so no uma Christmas au te no fo le sto te le sa tu mo le RSA ia fa fa fi di taulanga ma lo va ftai o nei tai ono ti tilo li potele le nei New Zealand wai masani ona fai tau fo le ia fa lave tu pu ma so fu ma mau ele Christmas holiday
O le talafifia mo nei New Zealand mana le le taimi nai o mai le tai au nei le ma se fa lave po se sina na maliu ala lau tau si sila nei le no nei ni fa lave na tupu pe sa le mo me o ma ia faftai o le atonu o tasi ana vaega tāua i aso nei fiofio kirisimasi aga ia tu tausaga fou o le saoga lemu o tagata le gata o le feoaʻi luga o ana tetele a le saoga lemu mai fiafia foʻi nei o iai ia ua ne iai ni vevesi maafia ai le ola ma le soifua e o mai foʻi le so talu mai le kirisimasi e leʻi maua lava ne lipoti luga foʻi luga o le apiofoliga e tala vave tele i mo meo whaamela tupu i rei ama se me tas tarosia o mai se lipoti leo pe awa pe mo mai se lipoti ama tatu le so tau le so lulu a le i o tausunga pou o wha pe mai ia na i ta vale ho i e wa lai whaale anga ina tino ai le o a fieni ola man soifu i whaamela ia tarosia ho i a mai se lipoti au te loa mauti loa e sau lipoti ia e rei tātou whaamela me tau tā vale hoi le nā pia tau fua. Au nā i o ngā fo i ana maua i le matafula ma le uruka e matulanga whapena. Tā me whalma. Al venga mo le o ngā le aka ai o ngā file mua. E le asi me kufu. Leo ka kou mele le ona ai awa o le hi ona e le ia pe ai oro ia fia e pe wa o fo fia yes ia nga moro menga wa pe wa pisa ia le fia no mare o nga ho ni mu ia pe o ia wa ku po le ves a ta jo sa le lo finalo to vai a nga fia ia o pisa ia a ka ko lo le ia e le ia se o nga ia se fia te wana i se be tu po sa le ale na fa lo ngato eta o lungo al Facebook na ma wai initial telo vai al Facebook fo le leo mo sa fai nga matai tono le tono fo le lo telo tasina va ngalo malanga to telo tanga tani sila ma stadium America ala la to fo ia ma te wane ia tasina va nga wa te miane te sanga fo ia o vai fo i fa no tupu ia ma le fa foto le va ulu i so fa matai o ainga ia mai mawela no fu malolonga luenga ia au si mai ai na e bo lo ala ia tu mama ia fa ia la tu sa fa i matai fa ia ia fe lo i fo ina ai a ta wala ia ka vai o mengi vai o mai ma male o le umalo sa fa i ma o si meta o le fe nga sa fa ia man tu awane e tu sa moede e vela u e sai ni la pe palestala ia awai ia ave e fa mau le so foi te fa tu la kono i mulo o te le sa fa i lo te lo fo ma ko ai anga u maka pero i fa fo ai ngalo no de stala made o le sina vai na ka wale ka wale si te me to ka pena pe pamba au mai foi mo fa mau ni nga po pe fa na o mo tuis for la o teu fa mau ni ai te tenen sa fo i malo so e ave o le stala ia ta pena nei ai me sa ta teu le malanga ma mai fa ia anga i mai lo ga uma lava fai lo ka ke ngo fo nei a mai por ngu ye sa ni da u pe pa skala na a wa le si melna e uma kupe o sa fa ga makai na fa ye le le dio ka mai e fa ye ai o le ngai ka ko a me sa la tu malanga ko a wa le fo ye le stala a makau le fo ya so be pe ga fa ya lo makai ba fa la gila mi solo ai a o lo la no fa me fo le o mo lua ke wa o la fa ai si wa ku wala stala lo makai i o ala ku le skala e o le si tu langa ta wa le stala o fa mo ko le ai o yo ko mala sa so fo ya la fa isa ta o ma ko ai ga la fa a ke o ma ko inga ma wa lu la ngamba ku sa a filosofia ku so le skala le so por ko inga la fa no ko le fina o ma ka masa sa go por so pa la fa ai so ai po ye le skala pa tu la ko so ta sina va nga ta u ta pena le ye a devine pena ta o le ke le o fo inga sa fa ile pa ye
Malo faftai so wa sa nona tulanga le restala o le swafa matai o le responsibility ai le restala o le tangata le o no fo le matai po o le sa o la inga po o ye another responsibility restala le matai. Ia, e te sira fia te mai. O matai, o so se ainga, e ei matai e fia upo le ainga. Mane. O la tau la le te pena ina le no te whale o whinga sa pa ia. Ai me se ala walu tau sanga o te pena e whai fuafuana te mine o sa malolo kisma. O la tau la, e kau solo mua. E le sa ini nei mai o le pure no. Nga saure i le aso tonu le whai sa wha i balanga kusi le sikara. Nanga mai a nga i poroa, pa tumu le pepa masaini. Ia mao kupe fo ia e me le sikara wao i si a inga ina uinoa. E au uma le stala i te mire whai sa wha. Ia ngā rūra o kakakere mare mga, o lau awera nga kupe, e whai e vaenga le pepa le sikara a ngaloai, e tauna saini ia i le pepa le sikara. Nga ore le kemi po wa koru masinga koe sa ili mai po le sikara sua whamatai. A wale lo po esu e wa hone ufa ngā rora kupe le sikara le iro, no po la kare whai. O isi ala mena e tauna maa natu le iai, o vaenga tā ue te pena. Awa i ka penga mai ngā o ke unga, malau pale fuiongo, malau rua afe o sa whanga makai. Ai umai fonga, umari nei ai rua kausanga rai le i estarara mtai. O waenga tau wa orisi vaenga i ngie kako. E poko kere kore ki mai kupe sa whanga ma kupe le skarai. Ai uma o tangata ai le se me whaia. Malo. Alo faftai bo nei mai ngai al nei fo itai a fo mana mtanga nei va se mal toya so fu lua fe lu se mal lima tala no al toya so fu lua fe lu se mal lima ro fe ngal mano umi al tato fo longa o te lo nei mana so lu pe audio wa so yo tate to e ma fu tai foi tata no fo longa umi ni tu sanga te lo la fionga po ani va nga o mana tu ma fa ngarunga tai foi ia le folongo nei tau sanga a matai le toi aso fuare nei ole ia e fa umana so rupa ka ko fero ai foi lo se fuala le mon ma ko manosi ia moni o te loe a to e va vai de a matanga nei tau sanga le a mai te le me le sa tu foi ia ai te foi fa fita uri maru tau sa fe ngai matato awa tofua tangata ia malu chau ma mere le sa tupuai ai le foi ana tu wai foi wai o pa kasi el sai como ki kangia e foi fa le tonu ia sa tupuai o telo e fa pena wingo so fuanga mai le tu sang wa nga ka ku kan ngoa ia wa fo tu sanga ora fo me tupuai wa ku ka sanga kuai au ko ma po fo ia ai ko ku foi a me nga ku pu le ska sanga ka sanga po awar so fuanga le tato so fuanga le tato tulanga i fainga malo ma upu fai o tato tino ia tele me hoi tato tupu nei tau sanga le mai amata mai ai anuari fa malo lo ni se minister kabineta a vede fianga sa fa pito mpare mia ia wa ele o to fa mtala ina na baenga le awa lau si le fia umare tu mena tu pai ia rua isau wale tania whaalua na whaide. Whaalua na whaia tau whainga po i AWS sa whapito le whainga pia me Naomi ta mtaafa bala na whainga malo to i titi suli mane sa isa le mwhai. Ana le ama tuan tala le tupe a whaopi tala le tupe muru le pa inga Schoolbridge. O ina la le mtupata se le tua ngai ma se vaenga o le vaenga whaatu le tu sa mo utas. E te ena tala tupe le tatu wo e ropo le tatu palota ia akuso. Ia lewa ma e whainga whiwhiringa na le tinu, ia lewa tu la mai e whainga malo fōu e whaatu le tu sa mo utas. E lewa tatu wo i morisi lima tausanga. A tono tasi na vaenga te deda vale i tatu tala whasar pito le lua ono lima sa tupu mai ai. I upu whai o le tatu malo. Ia palasi mai lo i kongo loko i whaina le ainga tawai. Le ango mariu ma whaawelanga ngā whai ai. A waka koe o ai la lor parapana i le whaina tua tatu o singa ainga whasa moa. O le mariu lava. O le al whaawelanga ka kua la vai osi. Wa isi mele o tawai tupuranga i nei aso. Pe a whai aku e mai me o si e me o whainga o whaawelanga ainga whamai. Siar mea ngau kako maki vai kako o whai a ngā mea.
ai len fai to ka ko ale ora nga ai rung asa o era tala fu de se longa bo de se sa mo ko ora lo rang ko o mo do singo ai nei I mene fa la wa fai o sa I ocupe a sa I I tonga ka ngoro le I matai e fai nei o le si la ko ki ke ka ua pe o mo fa e sua fa ma ai na a fa ya ku fa la ya fa me ka ko sa fa ai lo me na ho e sa mo po sua fa la fa o le sua fa sa wa le fa mange ni e fa for bela no foi ai le se me foi mai o tato chiusia le fa sa mo pe ka ko fika ia ele foi ku ara pe ka ke maki vai le foi tu wa le ora nga tato o le se tato ai na no ma lo fa te tele o le tatal no atili fo I tele o mea na tupu ni tau sanga pe au dia so lulu fa o male tato fo lo lo fa lo so ma lima fa ma lo fa tai ya mo ta no nga nei foi tai o fo ya te lo la fa lo tele ni so mai nga me lo tupu sa mo la o nga foi pe tan valua nga ia na o te lo te o ni si foi me sa fa pena na tupu mai le so lulu anga I mai fa I lava ia so ia le a matai tatu tu nei va spo ia me se lo a matai tatu foi te waso ia ona mai ele o le wo li ia tatu tapena to se fo wo no ai me vi tu tai au to mai malo lava le su malo lo so ma lo fa te tele a mo ia mal tau le tulu le tai au ma ia fa ia pa unga I wanga fo ia o te no wanga fa ma ia ngai le o ia ni la tainga po ni fa tu anga fo ni matani malo lo si ma winga ma ale alo tau o la tana ta mai ta tu ta sia ia me ia fa pe o tu ta na tu se fo no penga lo mana fa maro fa de tele lava bole ta por kilometer nei ta au ya ma ia fa ma to nei va so na ka ko fo ile aso lulu o to aso na ta tu fo longa ia ma fa o mai fo ile nei tu sanga ma ile nei aso so lo fa ia malo va foi se foi ia se foi le fenga ngal mana tu marva tanga vai tipi tanga vai le sui radio samo pia ma ia tata no foi nei melo tupu samo ia famla twina Christmas na foi vai soma vai tu mo radio samo svalima eva tolu amo tala famla ngas fana o nei foi tai au fo Pomdanga swana bola so nga fuar nei luas fruiva e yaso te semol tara fola ngol rua pe luas e fullo malima matalan telefoni mo o tolu fitu tasilima e tolu o le tanto email on air radio samo.co.nz lunga Facebook mari YouTube o samo e pule o po feo abola na e vave no mai lo pomdanga swana nei tai al tara telefoni malo si fuar Alo pala sumo ka vai. Alo si fuar tai as. E mangue ki si masi. Maria fuar. Alo si fuar. Ne si yo nga foi nga o ela nga na sa. Yo manguianga. Favtai. Foi ata boa. Tai la. Ba ria ko la spanga o ginge. Mo se makila. Ba tai de ko le wa uri mai le o sfulngi o sanga. Ia kalu le ko fa po ko le kunyi sa skele mo lo so fu awalu nga vengo do nga luelo. Con ka ko kale sia de awa ko inga ia ko anga kausi ko inga wala nga mo ko pia wa ka ko kale sia mangu ia kele la bolo waspaga o kinge ko va po ko le kunya skele molo wala wala ki ke pai ko ko wa inga nga kale sia le swa mangu ia va mangu ma kale o epi filip mo ima lewa ia pa kale ko ia mai do da inga pa nga wa epi ma ko kalu le ko va po ki skele molo wala wala ki la ngale ngole kausi ngola fanga I va pe kausi ngo ma koro ya inga I mamdeua mamia kele la bo wasfanga wepi ya ka vai fa fika kele la va o fanga va pige ya kayati mai di mal panga mo rua kai la ka vai mamia semati tai maria foi le ne yaso tonina manor sifu manuia ia
Malo fo tau tua tinu ulau sunga leli ia o tawai. Malo lava amata mai lava ne tau sanga ne ara apa ai o la lava singa lue. Ia ia le tua ia umalava. After tele mo le ava noa o lo faanga fa manuanga mo la grandson de Raymond sia lavai o ne le so wa to ele se fulu male fitu on tau sanga. Ia Raymond a e fa longo mai. Ia le maloloa onga e to anga fai se au o matua ai e style tina malo tama ai silina e style tua to anga de lotu ya patsalo le tua fo e mai ma fa un de legi atina e so lumana e manuia wa tau sanga na wa e tau sanga fai ta la bana le olanga ya nga lele tua mo e o lo faanga mai o matua ia malielenga oi Marita lo so ia sia lava i mapita a peu tu fa fine ia felila ma selinga lo fo mai fo ilo nena i Samoa ia Luisa male ainga lo anko ia Tanielu mal fanau ia fa pe fo ilo anti ia sola ia wainga malava i so se tu lalla ai fa silia lo faanga lo nena le lunga telefoni o atonina Tawai alo fatu ia manuia tau sanga fo. Sai. Ai manuia la varsia ngai manga luenga ne aso alo fatu foi. Mol faltua ia Maria marfana fa sai mula vanoa. Te la vantanena mani fo ne aso mani fo lenga to moni tau sanga fo. So vai atu ele fa mani anga le to va atu lo ngol tan to Facebook o ne fo tai fo. La foi anga le so fanau fa tele tu na wa le mai san le to ino lona tols futu sanga le so talo lava le li sanga fa popo aso tele lona langa wal fenga yai ma to singa ma ua ma tu ma le ainga fa pena fo ngal wenga ma ba ainga o baby miracle ma le tele lava lo was fa now lo fa anga my your sisters and your brothers Talisha, Vincent, Nathan, as Cecilia lo faanga mai o matua, Cecilia mafatali, ma le tele lava lo was fanau o so ki lo akwela fana mo le so le swafa. O le lo fa na tuna so fanau le pena il fa monianga na tu ina mai le nei tai ao, e si fa monianga so fanau o ye I okay, le so tar fa monianga na le foi tai o phone. Lunga ka ko emaili ne ai le spam lenga lunga emaili mana ya so pese le fa mo ni tolta do pulenga mana fenga benga ready samo ya malta do pokalame ba lo ta mo la tno fa mana to was fa le so mo ni tele lava to was fa le fa mana le tar pa tele langi very happy birthday to you all ina wo toi pa mi do lo ta le tu la e palo Ole nei o langa na ole atua lava e toa tasi le fua fuanga Faa opo I le vao ue le pala pala au lona lofa na tela I e mea umalava Au mai lea o leo ti I le fauta uta Pulea lea tu I mea uma Au mai lea o leo ti I le fauta uta Pulea lea tu I mea uma Ma fau fau ia e o na mea lofa pule o e lau I lau fa ama sinonga Ye usita I la tua I la ufa aiunga Le ulua I tangata Nasa sei le fa maua lunga Au mai leo leo ti I le fauta uta Pulea lea tu e mea uma Au mai leo leo ti I le fauta uta Pulea lea tu
pulele tui mea uma. E pulele tui mea uma. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! O e mo mia se fai mo limo ngā nuenga o lau mauta pisinisi po malu tāpua. Mana tua lola ma tāwanu Electrical o te vanga Filipo a kau o silia ma le lus fong tausanga o tautua i ngā luenga wha e le tise i Samoa ma di usila nei. Wala au lola ma tāwanu Electrical i le olua tasi lua tolu, iwa wha. Olua tasi lua tolu, iwa wha. Moni quotes pe filo i fo i whatala no ngā luenga o loo fuafua mo le wha i unga o le ring tausanga ai mai se le tausanga fau. E ma whai fo iona e emaili i le info@matawanuelectrical.co.nz mo di si Talanga. Talofa Samoa. E mawhairu sosoni atu Dr. Chen i ngase o le maisoka, toto maulunga, ti ngā le tino, whapaui no mpauna, maisela, mangeso ma le kānesa. Maua le tia whaamamai lo puta ma le paste mo nifoti ngā ma le whaamalongi no lo fufonga. Whapea products po o loha e sosoni e whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali i ua mawala tau pepe o nor sosoni a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pea fiuane i le lua ono, Great South Road i Otahuhu. A whaiwa umala nei tausanga I tele I malanga I Samoa. Ua saunia nei ala DigiCell se awanoa I te ono manumalo ai I se pepa malanga matoifo I mai I Samoa ma le 5 se lautala Amerika le tupe te tawhau ai. Na ona whau ngā lavo le ClickX e lafo ai lau 5 se lautala New Zealand po le 5 se lautala Australia pe silia tufoi I le mai cash o le tuka inga I Samoa. O le mawale o le awanoa I le se I le anso mua te sema ma le se I mulimuli le anso 5 Januari. E ma whaifoi o le e angawaa I le se I pe a lafo se top up tala New Zealand, po le tolu se tala Australia pe silia te foi, molo a inga I Samoa, e ia inga ole nei whaapitoa. Marui e tele aso fia I ainga umo Samoa. Tolu mino tolo talo le tula, balu le tuto marwene Samoa sfalima ve tola momon pokalame malu le tai ol toe aso a fuare nei ol tara fu laua, ole lua fel lua se fulu ma le 5, toanga fel wha malastino. A le leil tawo sabre vant, le leil na mo oe, le leil mo tato uma mai fa fiangal 5 stars taro tala mai sambola matanga nei fo e vai aso malo se good morning ma pesale nei u fatto moi ai u e vai no e via moi da fai la e la mai pe ai se io pa a via a tu ilea u o tali toni la pa ma ho wa me no e ma wo moni o te io e o te ame te poi le oti I went to Pia, but the smile I Tamau left to Lima, all night to my Samoa, my New Zealand. Naya Fatuna Eserava, Teleoina, Yama Mutangata, Apaina, Pia, Malamalama. Silia idea tu mai olema ua o talitoni lo pama ua mea oe ma wo moni o te ioe o te amene foi le oti apai ua e pia pia pata smaila ia tama lepe tu lima e mana mai Samoa mai New Zealand. To my Samoa, my New Zealand.
Talo falava o lapi marina, mau pelo li tio. Ile Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. O mawhai una awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalofo no tātou o tunu le amatanga o le nei vai sa fou. O tātou whero ai fo i o wāre wha o wino le tautua. Whai tau waso tau nu o le lua o luono. Ia ai usi mai alau wha whonga. Ao tālia i nei se teimi o le tau amatanga o le tau sanga fou lua o luono e tufa tufai. Le tau i tupe se furu miliona tā lai tangata ma pisi nisi le tu malo sa fata. Wha pe aisi umu. O le ua wha ilo e se ali i polo fesa o le tu la fono i te tonu New Zealand. E ao na to ilo ma sile sileane i le ono te tau na yeise sao le malo Beretania. I le tau i mō tangata o fio anga wā a fia le tūlanga solo le leo le soifuanga masani. Ono le ngoto ai o le manua o le manawa nui. I o ngā sami o ia i tū malo i le motu o ponu. O whaeroe le i polo fesa le tū la fono i a Paul Myberg i le vaenga o onga wha teknolosi i te tonu o le Universite o Aukilani. O le ngālue ngā sue na whaia le manua o malona au waa i le o ngā sami i saute o le atunu. E iai le mafuanga. O na whapea o se mana o mai le malo Beretania, na whau i atu le malo New Zealand. Whali ai le li polo fesa i se li poti i lungo le leitio o le malo New Zealand. O le pui o le saonga le mua o le fono o malo o le tau pulenga, e peo na sa tali malo ai Samoa. Ai mai se o le vaenga o upolu na wha mautu ai le tupo Beretania o ia o le whaao, o malo o le tau pulenga, e feso o ta i le suenga na whaia le manawa nui. I lea li poti o wha iloa i fo i wha maunga o wha lau i tele mai e le malo New Zealand. E na o le se furu miliona ta la Samoa le tau i tupe, na mana o mia e le malo Samoa. A i le wha iloa i e lea polo fesa le tū la fono a fianga o le malo Beretania. I le ngā luenga na whaia i se vaenga o ngā sami o le tātu utanu, ono o le i tū le puipuinga. O wha lia i e Dr. Yati o le University of Victoria, e iai ona to mai wha apitoi le tūri puipuinga e te tau fo i le malo Beretania. O na iai sona sao le tu inatu o se tau i tangata ma pisi nisi, o nuu mafio anga ua a fia, o no le ngoto ai o le manua o le manawa nui, i ngata i fale o te fitoala i sa fata. O le vai aso na tene ina wha ilo ai le te itai o le tātu malo i le pāne mia, susunga la auli le mali atoa le ua te apolata i wau fosi, le tapena ai o le feilo inga mulimuli le komiti le malo, ma tangata o pisinisi i te tonu o nuu i sa fanta masi umu, a le i amata o na tufu tufatu le taubi tupe e se fulu miliona tā la. O na o le tō lua whai pule le whaafare tui o le vanga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata. Na tālo sanga i awano o to finga tei fono wha vai, mo le whaafo ina o le polo keti miliona tā la. Ma ua na o le tō lua whai lea ua whiriwhiria i to finga tei fono. O le sui whaipule o sāwhata lua le fionga tui a pu a fuatongi le toa, ma le whaipule o vai maunga wha, le fionga 5 gram tuala u le lei. O le isi se furu lua whaipule o le pāti wha upu whai e le i tālo sanga, ai sa ave le lātu tusi wha a sea i le poloketi. O wha ilo le pāle mia le whelo inga mtu stala le sorulu o mawai, o le a wha ilo le minstalo i aile wa inga o le poloketi le malo, tai fono uma ua filifinia. Ai mo le fuafuanga le tuanga i ave le whaamsinonga le filifininga o tei fono komiti fono whamai. O whaalia le pāle mia o le aia te tau leo le teitai, ma le tu whaupufai o lo angai le malo. O leo ta oto le fuafuanga, e te tau na toia e ngā ruenga le tau sanga fau le aso se furulua i Januari 2 wa amatai ma ngā ruenga ofisa o fono whamai. E lua isi mtanga ruenga lo tātu malo o mautu whaai unga o whiriwhiri ai o la ofisa sili, e whaururu ia au nanga le malo. O le mtanga ruenga o ala manuia pisi nisi Maleipa, o le fionga whipule ai Roger to le afoa, le ofisa sili o le atau veina le pulenga o le mtanga ruenga. Ma ua suitu langa o ia le fionga pulotu Lyndon Juling na whaamawai. O le fionga ia whipule ai o sitamali i ute le tausanga o ngalue ai le mtanga ruenga le malo. O le fionga ia le aso i loa fale upolu Ronnie Siosi ai o lupotea. O ia le ofisa sili fau o le mtanga luenga o feso o tainga, ma wha amtalanga wha teknolosi. O se tamali e tofia nei o lo onga lue le mtanga luenga, ma o suitu langa i le fionga le fawali i unu toa au e lua fono ti.
O le ofisa sili filifilia fou o se tasi o ofisa sili lango. O lea mtanga luenga le malo ma o lo ia umia wha ilonga ma walunga, wha pea to mai ma nga wa amo ngā luenga tau fiso ta inga wha te konolosi. E wha pea nā fo i le fionga whipulea i Roger tole e foa, le ua vea neima wha ululunga fou. O le mtanga luenga o ala manuia pisinisi ma leipa. Ua to tolu ai ia ofisa sili ua filifilia ma wha maonia le kāpeneta, e pia na sa wha iloa talu mai nei le ofisa sili filifilia, mo le mtanga luenga o tupe maua. Wa wasai le maua fuala au whaasai no le aisa mai uta ma wha mamori mai Amerika Samoa. Wha pea i malai wa lele wha wau malo le tātu o tanu. E peo na Samoa isa tangata malanga i le lua vai aso ua mawai. Pe tai o sufa inga wha awawa leo leo i fale mano o fuanga o loo masalomia. O loo wha atino ai lea soli tū la fono. Na maua i fo i le aisa ma le tele o sikaleti marijuana ua utu pepa. I le wha moe wha tau minatu ia i la tau o loo wha o ngaina. I leo sufa inga le vai aso na tenei, e silia le se furuli maafe ta la tupe Samoa na mawai. Ai le au fi ai tupe mai isi atunu e peo Amerika, New Zealand ma Australia, fa pe ai ma tupe fiti. Na fa ilo umaia vaenga na maue leo leo ia la tu waso fa inga, i le feilo inga tu sitala ma le sui komasina o leo leo, o lo vai al mtanga aluenga i le tepe nei. O le au ngorgei whakakawanga e peo ngā karusanga, e fia mamoli se fia au mai le, kanga luenga leo man fal pui ka wala pia ya wafo ile le alo ako sioka ko ya so fia fai or ki ka usanga ile ke lisi masi mar ka usanga fo au le yo ku se fe au le au ngale fa mo ri ya so ye fia longo fo sioka ko inga luenga fa ki ngol ofisa ya le fo la fa sainga mo ri sila fia el mamalo le ku le nge ya va ya so aso sfulua mo te sema lua felua lima se o le aso lua kolo te sema ia fiku ngia sfainga sa fakingoinga o sfainga ia fiku le ko kilo i me ia ko sisila ai sa maua mai fale ia afia ia pai ula ile falau fasainga le aisa ia se vaenga o aisa ia ngi maluanga o mbonga fapuru mo fakawinga ya me se fo i kingo kupe Samoa o ila ko Samoa le fa inga ye fi ye sul mar fiku lua ya kamai kai ya sul lima ya kenge la ko mai ya le ka fia ya baba inga le mo le aso la su fiku fe pour le ka sa fo e vala wai ya mo si la fia mai la so ivo te se ma se pa ia na so musu kol o se fulu ai yo sfa ingan kanga luenga ma o fa inga moli ai ngisi fast food fa ko su limbang ya li ia mangi kinga pon ka mai kai sko iva ia morsi fier ka ko ngo ele fa kikir fa o winga nga luenga leo a maka kuar ke bege si pa ia ka sa fo ia mole ka fa ia kafi esele fa la fa sainga a wa kuros fa inga la ko uma mo wa kur fale mo ria uma a mo ko i ngali ia mo ria uma la ko uma ia ro ka fier ke mige ia ole kalo foi ka ko o lo ava ngolo ofiso de leo lo su fai ku la va la uma ia ma ko sa umi foi ia mau kingoa wangi ia ule a fiere falo fasainga ka usang fo o le famo mo ma ko ke le ngisi sa manga lo mai pui le ko ka ofia ngi ba so ngi sa kudo la ko fasalanga i falo fasainga mai le ko e ma ko kanga luenga le fucking o peos fainga e fa nga il malo circula fo inga ia sai la ko o fucking o inga ia falo fasainga o le calor ko so se vaenga fainga longo i ma ko le official leo la ka ngel menga ye ngi me o vaia o official ku o stand by a ko ka ko ti inga ia mau ki ngoe ia ma fai ngi ke mo aso fia ia o kilingi uma me ko ngol ka ko o ngu ia sa fia va ya so ngi ke lo ngol ka fa ka yo pia e a fia ile laka o le nge va ile le fa la ngi kai
whangali uka vai ke le fōu ma le au waa. Ia le foi whafofonga mai i se o pule a lima, whai pule o ngu ia. Ia fia mos whamau nginga ia le ofiso leo leo. Inga ia whakingo fo ia kulanga masangi o langolang. Ia whakingo ingo o ngā ruenga leo leo. Ia o le karsanga le ka ngu. E makuamo mia ngā ruenga le sosoka au. Ia le ofiso leo leo, whai pui pui. Ia o le ima whai pule o ngu kai kasi. O lo o makuama alosi le ngā rue whakasi o makou ma le ofiso kiuke. Ia mangisi ofiso ro lako whamarosia le kua oi. Nga ar whakingo ingo ngā rue ngā leo mai ngei se ia o lumanga. Ua ngāweo mai ma alosi ngā ia maukingoa. E mau o malako o ro whakaua whalau whasainga. Ia le fo o le roko o susuenga. Le kao fia mo me ko kingo i lalo ingo kaka ia. Le inga ruenga. Ai kele me ko kingo le skala i lalo lako ingoa. Le sui komisina on tā ngā ruenga leo leo whare pui pui ma le toi fuataina, le sunga le i atau le sā Samuelu afa masanga. O le masino Februari le tau sanga fau o wha moe moe, e tūtula i eire to tero i la tau na puaina ma tāo fia mai ia o so whainga a leo leo. O tala a matai o le nei vai aso pupu, tātou whenua i pēa, soifua. Talofa, we're the Casinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a Lapi Mariner, Mau Belo Litio. Ile Radio Samoa, Tasilima Ivatolu, Amo. Whakala tunu e tātou tala mai Samoa le amatanga nei vai aso ma le toi aso ngafua o le lua fe lua se fulu ma le lima toi whaasala wina tātou tala nā pēr tale toi la se fulu ma le lua le aole le so. Ia ma le fitu po ana nei ma le whamoe moe lo tū sui fua manuia ma ufura sui fua lau le lei o le sui o le tātou Radio Samoa i pia le whionga ngā mana tumpara māo tanga vai e tipi o tanga vai o la mo sisi whapong o tātou tala mai Samoa pēr tala valu e le tai hoa tai aora na mai whafonga o whalonga o isirifia o loa o mena lo tupu i Samoa talo sia. I whaatonu ia o la tō ia o whilwhilia mo poroketia le malo mai ma tātou i tu malo e 5 sumatasi. Tausia ia tule mai onitoa e whaafoina ia poroketine le malo awa po whela mo i infufuanga o mao le malo ma lātou mo i mitinga mo le lumana i o Samoa. Ai ale le lei lātou e whaatinoina. Ia peila o lātou nei te whono. Ko miti ngā lue i o poroketi. O nā le whai whono whatau no ule mo i miti ngā tātou malo o lo e mo lumanai. So tau si o leo wai whaafonga o whalongolongo leo o umon whiliwhilia i lātou i 5 sumaltasi po a ia pāti e tūlai mai pau ale mea. O te whono e toa le loto ma ngā wai na ia whaia mele lei. E na ia manuia ia ainga uma o awhioanga whapena fo i tu malo te tasi. Ia o te loa le anawa taude nā male na unau te inga le whionga le parimia man whainga malo ina ia tino mai. Ma ia manuia sa moa moa antai au i poroketi nei matupe olo ame. Ia le malo mo tāra poroketi. Ia ma le whaafongatu le saunoanga le sui kumsina. Leo mwhalpui toi futa ina pe ona iai mana i tele tulanga lo iai tausia ia o maile nā tau sang fau lo manai ia le leit whaatino ino ngā luenga tanga luenga leo ina ia maua o mai lātou o lo o whapena ona whaangaina ia aisa ma whalau whasaina i tono Samoa te leo la whaino tupulanga Samoa ia lumanai pēr whapele whaiona maua o mai lātou nei. So tarsia ia maua umai lātou ia pe ona maua fo i saunoanga le whionga le palimia na veasu mabai kapue ua mai lātou o maua mai ia o ngisio sui o le palimia Samoa kapue uma wang walanga le sisi su i lungatu tu la fono ia ae tarsia ngā ruenga malo le malo wala mwhena whaatinoina mal wha maoni ia mo i fofo i mangisio leo ma ave uma o ia walanga whalongolongo saunoanga le te tai o tātou malo le whionga le li parimia. Ka poe ua mai lātou ia o lo o whaamatua ia ima tau solo moe ia ima o aisa ma whalau whaasaina. So maua kua o aiala ia pe moa kua leo ma mangisi fo i konga le parimia ka poe uma. Ia wa le sisilu ngā tu la fono. So nei maangara nai le Samoa moa tai au pe usta ia uma, tusa tangata uma. Ia maranofo tangata umai lalo tu la fono tasi tono le tino Samoa pe mangai kele langa. Sifulimo tele tu la fono sumalo whaafonga.
tātou mau whasamola matanga o nei vai aso tātou iai. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le whale o Samoa ua maea o na tofi. O Samoa ua uma o na iai ngoa, ma whaasino manga whaano whale, e iai o na pou. Ua ilonga lava pou, male I tuai ngā matai e nofo ai. E o lava I vaenga uma o le whale, e iai le tala, e iai le matua tala, o le pou tū, pou lalo, o le pepe, tala luma, tala tua, maisi vaenga. O le matua tala ua mautinoa, e a fio ai le ali isili o se nuu, ya po se sao foi o se ainga. O isi ali ia no nofo I pou o le pepe, o le tala luma, e iai tula fale ua uma o na tofi le nu. O tala tua e pae ai le au manga. Pe a fai o se alofi, ia maisi fo I vai matai o le fioanga. E iai isi pou malie e tusa ma le manatu o nisi o le au sina o le antunu. E whapea o pou o le pepe wha sasa I le tu I luma, e ta ua o pou o le mo'o. E ta ua lea o na whapea le manatu o matai no nofo ina, ua na o na mana o na o e launga, ai le mawhai o na ua lata I le vau malu. O pou o le pepe wha sasa nga I tua, e no nofo ai matai e ta ua pou nei o pou o le folo. E mafua o na o le manatu o matai e no nofo ai, na o le wha longo lamba, ma wha talitali le teimi e tufa atu ai le tā mafa. Le ala le taua o le pou o le folo. Ia manuia lau wha sausaunga Samoa I le nei aso. Talofa o tofinga le tau tala ma eselo fia whanonga le breakfast le Radio Samoa o te maa o nai. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love.
Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of poo. Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check SafeSwim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. O le lava vai le whanau no whawhale le taimi o tuwa. Mana mia se no fuanga I whaafia ili ainga atu. Ta pena re ainga atu, mo se ta whaonga mata o tia I le Crystal Mountain. O matala nei le Mystery Mountain. Ola o tele ta alonga ese mo le whanau. Tanga I maleofo I le Dinosaur Gully. Titia I le Express Train. Mamatamata I le Animal Park. Masau wane le Speed Gonzales Roller Coaster. Ma awane ingalo le Crystal Mine Museum. Matamo fiele aso mo le ainga atoa. Le Crystal Mountain, Valusfulu, Candia Road, Swanson, Okilani. PSIasi I le crystalmountain.co.nz. Toto Warren Samos Lima, Eva Tola Mol was a full Maladu, what Janele to La, Baluman, Banato Maria, my own nature, of Famalanga, the Lail Taramatali, Langya to Yai, Elitoyas of Four and Nail follow what it was a full Malimo, Los for Riva Yaso to Semol Tar follow, and if it's a Malo follow Maria, let know. I love of child follow for Tasimal Tarbogalam Malo the time how. Ile neito sanga atoa halofa te tele lo tu talo mo tapo inga o le fata lofa mai le tai male tai au fa malofa te lo pulele samo ya o le tapo inga na yo tatu matua tu asino le tino mission mamalo le tino o manuia I favor of ngai mane tino fa pena foi nei mato foi inga ruenga lo tu ai samo ile aso male aso lungo radio samo fata lofa tu panga umala val tapo glame lungo Facebook mari YouTube samo so se tafo nei ki lopo lo taro mafutai malo la versi for manuia na uso lo fa mai samo America Samoa, Tusa, Tasesa, also Malo Faf Taylor Fatu, Nefo Tile Fo, Tatolo Fafo May, America Samoa, Lunga Taraboclame, Malo Laversi for Maria, Seta Tango, Malo Si for Maria and Natile, Maria for Christmasing, Talofa for Au Fitu, good morning, Malo Laversi for Maria and Natile, Peter and Lico, Lafatu Natile, Maria for Illinois to Motosan Fo, Willa Tia, good morning. I love after Taylor, Nefo Tile Fo, Mayaba Simona Talia, I love after Natile. Tarfat Singapore to Yai Donna said good morning. I love of tight later out. Yeah, for Leah like Josefa. Yeah, good morning. Wai kon malanga sa mo po deka ke ngi familia tulas fana o junior fesulua Josefa. Tolon tols furtu sangale so mo tele lavalo was fana des from Leah like Josefa. Modielo was found out in Nefo Yastofilau, should for SFMS Paya. Good morning. Hello, of Child Fatis Maltar Program and Nefo Tire Fo, Frank Fingota. Good morning. Maria Foile, Tosan Fo, Aulia, Nico Lewea, Pepe Mangere Lafa for my job, America Samoa Pea, Sopesio Yosefo, Sal Vista. Good morning. Malon Sweet 4, Natayao, Manongi FOCs. Oh, my tato Tayam. We love Christmas when you follow to Mole, Tosan Fo, Tosanga Politi Wato, Malon Sweet 49. Malo of Child Fatis my low, Tawifa Pepe Tuli. Good morning. Malo of Child Nate out, non famana to let to know Olo Tabuniel Tato Officer. Ala Radio Sambo of Tato Tala Naso Fua Ole by us phone so leave my and worry. Molfa from Bala to know we saw Sebaanga Aukilani. Yamano to Oi, Fapena for Lungal Facebook, we saw the tough for the Kilopelo Taramafutai. Musika mo on Nefo Tayao, and all lost from a farm and I follow what Jane late to La Balu. All of us before. Lelo famoni
Le mafina wala setaka wala mole o fanai ai roto te te pia mo o ta pia sao tu ma wa si ai tu ma la o e ko wani hori mo a toi o ma ko fai no Whakawhianga penino tia whaure nei tae ao le tūtua rei Samoas Whalima Eva tolu a moino o tō lua se fulu ma le waru mino tolo tō le tāle o le tūla Eva tō pauna mino tolo tō o le tātou proklame manu o le tae ao ia mole le tō asonga fuwada nei o le tāra whalaunga o le lua whe lua se fulu ma le lima ma lo whawhatai le tino asonga fuwa vasti tasi o lo tawa langa lava ia matu itu ia tu pēa tā longo ma se whau tanga ruenga reo leo, saunga le mū, tātou umalava, le ngati tono ainga, tono ngā ruenga, so se mea iei tātou o tiutina malo le malolo whengai, ia ma la tau le aso ma le aso. Asonga fua umalo whengai fo i le tāra pokalame, ma le whionga le Satini, le whionga ia Sergeant Tumanabasiki Ashu, i olo whai masiu o tanga ruenga reo leo ni sila. Ia mai nei fautuanga le leimo tātou, nei fo tai au, ia, whamania atu Krisimasi lau sunga na Satini le nei tai au, whaftai mo le taimi, ma alo se fōmonia, tumanabau. Ia, tai fōmonia, lau sunga tawai, manuia tele le Krisimasi lau sunga ma le ai ngā li ia, ma rolo se fōmonia sa mo le nei tai au, ia, nei tai au, si tai au matango fiere lofo le tue, whawhela i tue le tātou tunu, nā tō mo mara tātou whasala launga mara tātou porkalame le nei tai au, i le tātou nunga tawai sa mo mara tātou tunu si Krisimasi. O ka ua leo ke ro'o le kauseki ua leu ka koe whengaruenga tai au tawai. Ngai koe, tai le lofo le tua. O pele ola malo si e tau tua i le aturu. Ngai koe aso ai e te le lua afe lusu ma le lima. Ia, talo le tua le malo si a tawai, malo le usu le tai au. Malo voi whaftai, leo whionga le Satini mo le tawalanga pēa, ia ma whaifoi ma unanga le tātou matangaruenga leo. Ia longo pueli foi le tino I vaenga ta ua tele mo tatou lo tala siria no fia nei taia o lo whionga Satini umba le mano longa holiday o le Christmas le ise tangata na maliu lunga la wala le tu sanga what a good news ni ta vai o vaenga ma le no fa pe te tala no ore nei taia e aru la ia tilo foi le o vinga mal fa tai le tu o tau sanga uma ta vai e le asalava e me se lava le Christmas ia o le uma fai mana tua foi o whainga malo longa Christmas a mata mai le wha I le afiafi le aso lusu mar whao te sema ai uma I le aso limo Januari lua fes ia o le lua fe lusu malonga lona winga
ia na ia so ye to to lo tato fo la Male. ia te talo le atunu ia ka ko ma wo se tau so fo tau ngale mu ata vai ia nei tau ki si masi ia o pasirva ngale fa aftai le tu fa aftai le tu talia fo ionisio fautuanga ele se soifo o ki kiro ko ngir kaya e mumu ai o be ola ia ava pe fa aftai le ata vai Sale le. No, ia ave fu fa malo ia ta vale e wa te lo le sa ave fa ta vale tatu no pe malanga i o tara nga i Henderson po fe lava o fe malanga i ngomana o no tupu ala fa lave pe ale fa ta vale lo ngona bon. o le te vai mana tu o vol tato fa mana tu o ile ave ta vale lo o le o la mala soifu o le tu ma pasi si ai o le fa aftai i le mago tato tu ia o le olo mo wala va ia te mita to titala no ma fa so ai a o talia fo tu anga tino te miata Asale. Le e nei fa le toni tu pu mai K Road fa ka lapu na fa enga te lo fole sa pisi le o leo ia le le o nei va nga le fo fa na tu la no nei jo ya so to no fa lo rima o ko ku pu ye me fa pe o le te vai mana tu o fo ta fo tu anga le na va tu nei va ya so ma vai o misa ye no fonga faiteli misa la vol fenga tao misa nei te vai o lo ye ava malosi mai fo le masal mianga lo ye fo ala au fa saina o ye la to le lo fa ma il te mile nei lo fa ye to fitinga ma lo isi tu langa fa le to ono nisi o misa ya ele to pomale le vesilento po mai ke road te vai pencha yane e tele yo ve vesi fa apela na tupu au kilani la vai au fa no nga fo ila ve vesi nei te vai vole ngata na fa ina ile lau tele a wa fa ina i mali i mata mai ta yo mtanga lu nga le o lo fa i sa nga nei o le foto nga sa mo be ya mta tu tar no ele o fa ya ku siki man mtanga lu nga sa ta mo fa ina la va malo si ta vai sa mo ta mafa male fuafua ta mafa male porto o le sile vaenga o le sile la ka fao e su efisi tu no fa fonga le tu e su efisi wanga ni se la to le ao o ta fa o le sile vaenga ma tu va yeta vai o le ale tangata le lei ma le tangata filemu e lu lo apa a makalon ka kala tu lo fa fonga la tu ya e le taimi vo le tala no ai ma matona pisa pisa e ia le skanga kala ya manga ia ni se fa metalanga mai ono tupu e besina o le fautuanga le atunu fa mole a fai ke si la fia ele ma fai ona e tau fiofi la uta ma fai no leva o le fale a ma fa ka vale ko ka ko ata vai a fai te si la fia o la ke fia ka fa mole a vese tangata ele tau ma fai na leva ma lo si tu ti ta fa mo a vina tatu ta vale wa sa ngole mu lua e vai la unga ai no le la ko la ka vale le mo unga ai le unga la ta fa ya e se ta wol vai ngale ona mo fai ya si te lo tatu misa ya le na fai le weekend ya ele talo ona ye si se ma so fu ona ne ve singa ata vai ana ya mana el famla te le tano fo satini tala no e fala la velunga la wala o te lope ma fu nisio le tu il te me ta fi leo ya mani se foi ma fu anga fa mole to mo te le yo le final song le mo le tunu i lo fata mala malo le usta i o tu la fono la wala bang do mo na lua a fa tu on tanga luenga le fa mo mo le tsa wana tu a wa te solo e ala na solo wo ye se me pi o fai a fai lo we no ye se fa le ton o la foto anga tu pe fa matalam fa mamalam man tu vai e ye ni se la to wo le o fa tanga ina on to fi i dunga la wala pe te yani e yai mafu anga te tau mo po walwe avesi shono ai ngel fale mai ma hinga fa pena e ma fai e metanga luna no fitu nai ia ba inga ia mo lu songa le mu na ia tau nu ia ole no fanga do e alwe bia mo ko e va kuli sam kala ngale tau ne te tango tabale a lu sola le ele ngata na la matia le so ifu ni sholo fi malanga ila wala a lu la so ifu lu no winga fa mo muli e tau ne tu tanga lu ngale lo tire tato ta vale la via ai pinta tala nota vai o vai nga fa ftai le soi fu ma o no winga fa mo le sa mo a e usta ila vai tu la fono la wala e fu le i mga ala de sa fo e le se vai nga le afa ina ai ela via fo e que le miki ata vai o le ta u ala le o vai nga le o le alu la vai e le sa fa tu la fono ina
o lo vai fo I ma le whanonota vai lo e nisi o sava vali ma kolosi la wala lo la via mua o whatamala la vita vali se whamole au wala tu lia lo sao usa peke vai ko lo kolosi tangata le se kolosi whamole tu pe lo sao tu u lava no ai mo ila to lo kolosi o lo ye tato kolosi wo uma ona fai le malo e te kolosi ai ai fai te si le fia wo so fa lava lo kolosi te fa mo ka kope ma la ko aro so va di pe ala ke ka fa o si de va enga o lo la matia ele so fu e me se foi halum fa na wi tato o wala fa le ka ko ta poi ma tu va mo le sei mile nei ai o te utu mai ne ta to vai o fai si to te lo halum fa na wi fa ka fa ka ya ma na ia va enga le ai matua ia mata ala fa mo le te mitu u ai lo fale o lo mo te malanga ese fa mauti no ele e nisi o fa na o lo au tafa po tua fo yo ta vale uno la via ma tala no ele fa na fa mo le a fikiri polo la wala va ai a wala va vio se kamo e mele polo uno le si le va en la matia le se fo i lunga la wala ka kia pe va ai si tanga te matua fa mo le e alo e mele polo le fa na ia a fai fo la kamo e vai mo fa mauti no o lo kiria la wala ele kolosi fa mo matango fiele fa mana tule nei foi tai fo ya ala ta fai o tono a inga le si va enga le foi tau la ye mona ya so to lo afi lo suma lima sa wanga tono a inga ka fa mangi fila ki kier va ngare le ele ta wole va enga tono a inga vai la punga o kongo kenso la punga mana tuota vai ai ta tele yo o va enga le sa wanga a inga o le si va enga na no fa mana tule tunu o yo ni so ifu ma de pule so ifu le temina na yo trisina pa mo na yo tato ai ora que no ka ko ma fo fa u me alo fo mai si vai e tabla il tato ai ni so tato ai ngolo o fa ino la to ma fo fa sala no se tasi pa fa we ni fa fita u ni tono ai nga o fo ni vai ma to to vai e ya le so son e ya le so son yo no vinga sala no se tasi sa wanga tono ai ngo fa si ma urunga ila ila vai ti le ne ia ina yaso ia la iti ina yai o lo tirtilo tanga aluenga inisio mafuanga mo bua o lo inisio ainga yo faisi malosi o le aba malosi o tama faina ainga ia nga maka fi fiar pa ki e fai u fai buka dua o le lava faso mana tu oferta fa mana tu tavai so i fu la vai ma fai au fu fuanga ino ko kongi di masela ai le lifestyle africa la tu di masela o inale o tu ko inisio racing ai vai fu mo forne ka fa le se kirka yao pala mai e time ya la uri inus ka ki ai ska pange ke ata vai le a ko ngai sidi vai o lua fe do di mai e ka pange ke mingude la bu o le so soni a fe in fa fita u tono ainga mau perto vai la valo sa o vai termine o so fifi o fa no na ngolo ye waso nei le tato titala no ma futai ainga ma fifi ai peita yani o lo ia lava sa wanga I tono ainga ai mana tu ma batu tato no me te vala awon tanga wenga lelo be afa u ni vanga o la matia lo sei futa me no fa te telo tele na vanga lo fa pena fa na mai le fanga satini ya mo mai mtanga wenga lelo wala va sa ngale mota to le ngate lunga wala fa pena foi tono ainga man to le malo le tono o ye telefoni fa na vala so se time lava fuanga me la tupu le la mai le fanga satini nei ta ya pa te vai o le tas o tato no me te vala awon tanga wenga le fa fo se o tupu temi nei ai le ola telefoni fa mon mo le sa mo wala awon tanga wenga le ona va be le se ngai inga tanga wenga le e watu ya te peta yane tavai ai ni sio fa la ve ma lunga tu le la matia lo soifu e fa malu watu la tunu fa ila si ko la ki ke kon tanga wenga le tasi o lima tato numero le mfene fai dungo lo penga ta fai langi por telefoni foi e li poti ai so o lava se vaenga ai le o se fa fa fo se o rua tasi o valu faiva tavai lua sumal fai ku la fi ku aso lo vai aso tavai e ma o le so ani mo e sa mo I lau lava ngana I vaenga o le tu la fono I lau o ya tau mo I la tau le ana vala au mai I le kirisi masita vai a wala tu ngalo tu finangana o wako ke e fa madia mai fa pe o I se vaenga o fa no ai o no fa la le ai e te tala lava no e tali lava la mai sa mo
o le asa o nanga I mawhai ona whai e taimi o mana mia ai. Ia, I mawhai lava ona whatinoina a tawai. Ia, vena nei tūla ana tai au tawai. O le ua vai aku pe ua e fia o lo vai aso nguruguri nei. E muli atu le whaatai mai a tea manutanga luenga. Muli atu le whaatai whaapitoa I lau sunga tawai. Mo le au nanga mai e amor tātou tunuu. Ia, I so o lava se taimi tātou te whailo iai. Ia, ma ave fo le tātou soani le tātou au I le tātou tunu I vai taimi e mana mia ai. Pātela o nanga, whamonia le tua I lau sunga malai ngā lii. Tāpe nā tu fo I fo mo whai ngā malo longa. Manga kua mai au pe a inu lau ki lewa nukua au whai ngā rega tamai. E mō le tātou tunu, vere nei tū lai mula tō le whaftai tela le tātou tunu. Le whamono ina o tō lao ma maota. So lava se taimi e whai e tātou polokalami. O mana tua vai tawai. O le ongo nei fa mo ma nei vaenga tātou te whaia mo le saunga le mua le lau tele. Whamunia le tō inisi o wainga, ainga so tina I sale la valu, fusi sa fata, o ye ia iwa fo I masale longa, whamunia le tō ia tō tongo o tō se kiwisi masi fia, o ia masi tausang fō manuia. Whapea fo I lainga so tamai vai lele, tongo lau ni ia whea lava nisi o vaenga o ye ainga o nei o mātua, mawe o tau se tau sang fau manuia ma le alof I le alofo le tua. Ia fa pefo ainga ki ngau ka mai kita mai. Ke te wo la ko fa fola ko pa. Pa munia le tua ia ainga se tau roa. Ia mawe o tau se tau sang fau fi le alofo le tua. Pa ia tau ni man tanga luenga. Ia fa munia le tua I na ia so tutoi le nei tau sanga. Samoa e mana mia la lang ina ia so tutoi ia ina ia fa wina manuia. File mu mar fia le tātou tunu mo le tātou tunu lau tele ia se tausanga fo manuia le lofo le tua e sui ar kausanga tawai ai le sui ala ona ke no pa le si de vai ngare le la ku pok le kiki dunga le sis fulu pasenge talo le lofo le tua mo pele ola male malosi au ona le tunu a fa we se vai ngola ona le nei tausanga o le tau mali I lau sila po lau fa fonga Samoa ia fa mon mole fa mangalo le tri Whamunia le tua le nei aso, whamunia le tua le lua afe lua suma le lima. Tātou tā pena mo se lua afe lua suma le ono fia le lofo le tua. So I fua mo I manuia. Alo whafte tēne le whianga sa tēne tu maravao. Malo whaftau whalawa oi ma whongfoi o le komsina manutanga ruenga le leo. Tawa langa fo I vai aso umalava. Ia warsanga le mōne tino whamalo whaftau le sui fua tu tua. Ia mo mai foi mai le pulenga mana whanga ruenga le tātou Radio Samoa whamalo whaftau le tu tua tino. Le tāra po kalama nei foi tau sanga ia moni au se whaisinga maro longo mi foi tau sanga lantong ia koe ka penga mai wana ka ko penga ka maro lo foi le whaisinga manga wala ki ia koe ka penga mai foi mo tau sanga fo pe au lia ai moni tele tau sanga fo uso mo oi mana ai whafte tele moni foi le yaso ia whela ia tele pe ia le so foi le whanga sa tini tu mana wanga siki a show foi mo sui tanga wenga leo ma le tāra po kalama pe ona iai Le foi taia photos full leiva. My dear niece Amelia Filipoti, Tacoma, America. Thank you. Fafte tele lava. Mo familianga le foi taia. Familia foi a mam. Mo dielo na so fanau. Ele a so do suma leivo te sema. Lovatu. Mo to uma le taia. Ele ngalo ele nganga. Fia fata
Born Breezy, oile wa moni, ile tau tuan Radio Samoa Sfalima, iwa tolu a mo. Ta tuanga al fai ungal tau sanga, o se mele le fo ile fantau le ta vale mo oe le fai ungal tau sanga. Ina ia whaonga mo le inga amatanga le tau sanga, ea, o se mele le inga mo oe matatu uma, a whiane le lotoana o Mega Cars o ka le kero le ta vale. So ngā tongsia Bill Wilson, whamanino nei vainga o moia, tau tuana o Mega Cars, tongsia. O ia lava Krismasi uso, whaftai mo temi nei tai amano se fua. Ya, se fu mania, ya, melanga pipi melanga fa babalalo e, fatala fa traila usuna, por to tai ta ku kalame o le malu o tai. Merry Christmas too, fa pepe Samoa, for Merry Christmas Samoa. Malo se fu mania pa malo sia tabai. Malo whaftai tongsia, malo fo ile tautua, whaftai mo le tātunga ruenga. O le ala umalawal tausanga, i o lo tātunga lue ma longo pui. Li fo ile tino o te lo tautua en whaino fo i nātua lo Mega Cars, whatau ista vali mo le ainga. Ia, a matu lava noa, po anei vanga au fo nsi fila tino wha mole mo ne yaso le tō lua whelua lima. Ia, aere se lo le ba alo Mega Cars ni tula le tai au. Ia, o le whaftai tēri lava, whaftai tue lau sunga tabai. Aptai te lava sunga mo matua manu le tai au. Ia, ai mese lava pulenga a le Radio Samoa, po si fonga Samoa, ta sirima iwa tolu amo. Whaftai tēri lava mo tō tua, whaftai numa maro matua manoa. Whaftai Samoa, whangainga tō tua a le Radio Samoa, po si fonga Samoa, ta sirima iwa tolu amo. Whangainga tonu lo moto, polo rawa. Ia, orbi inga na me whafo ia te ia. Whaftai tēri lava mo tō tua. Wata bela tabai, whapele Radio Samoa. Ia ni tu lala toi e whataufa toi le whapunga Samoa, whamalose fu mania whamalose polau. Toi e na yaso ia na tātou a wiela ia to so fo, na tau sia ia patasi pai te ona arofa, malutia si o atinu pering lava Samoa, turanga malama. O fea lava e iai, ia malutia o e manu ainga, e arofa lo tātou tapau le lang, ina e tātou o lisi tau so fo. Manuia, male fia, ia si atu manuia fia, kalau lunga filo lima pa pen fale tonu lu lima al gato pasalang pa bisi ona na tu e fangata tatu special fanga ma auto ki basi da solusi mal fa al fa blame e lua six la bisi mai clients na filingia o pe pero umale da fo il special ki smasi o la ya la fa world ka ko special amale ki smasi e fa panga pa mele la solulu ya so da so sulu maltasi ya Tatu special le fato sanga le matute bailo sape fato tabali do Mega Cars la felisa la ina la tabale o se vicina la tabale ya itina ni fule wona fitness tabale e fai fu la baita to tu mana tu e inga papitor nei patala un papitnisi e poi ele tanto lima se la tala fenga mala for Christmas e la fenga mala for to so fo ia mo mi feo fi ele a familia telefone finga mala for to faltava le mo o te fa pe patau sa e ia su me tala me au tele ta male fai la pipilinga tato family bands commercial bands e eles no for so fulua o se full mleiva no for e o band ka ko ACLA tono tato lo toa so mele matanto wa mini bands dai fitu mo tai van no for e foi tato SUV la pole ai o le Mazda CX-9, Mazda CX-8, o le Ford Everest, o le Holden Trail Place, o kako SUV la po le ai mo ai to tele fa pe SUV fio lolo im hybrid car ta tele ta ai fa si del tatu lo toa o tatu fa bali tatu pick up tatu use for Ranger Toyota Hilux wa mai ona tuunga matongo fa pe po ia Mazda PT50 ia umai ia family umai ta umala belu fa malama Samoa ia e tutunga ila tatu bali yo o to keren malule tinu fa mungeina i tau tatu tabale o nisi tulana tfima na mai su mai matala me au ai ke si le le ro ba mai ali tuolo morta polo la ala me tu si e fitata tale lu ke pon in fa mamne nisi tulana tfima na mai su mai matala mai au pe amo se avado ile nu se la ke me ni stripe ni e papa tu mankan ia na pen ne ba amela le tatu len line o le o iba lua fitu di mambalu tu silua o iba lua fitu di mambalu tu silua
Ia pape ke toni te veai o lo tasi pape tuono lima fatasi o lo tasi pape tuono lima fatasi. Ia famani tele le tua I la sunga te bai pape fa tua man no falo. Famani fa le tua ia Samoa famani le tua I kulenga le vele Samoa. Ia mal te nei fa to pa fa so fo man ia tong paua te bai. Tong sia fa te tele lava mo ne tu sanga mo ni fo I el tu sang fo la sunga male fa tua male ainga ia tata filo ia tele fo na tu sanga pe am au le lo fa malanga le tata matai so fo ia so ga tu sia Bill Wilson mai le Omega Cars ele nei fo tai fo tu tu mo le Samoa fo lima I va tolu a mo ia mai lo a va tu lima ol tama ol tai ana na mo tu ia so fo le lo fa lo so lima Fafte tele lo talo mo ta po inga nei tai au. So velio le tele maana, thank you sir. Fafte lava as well. Emi Swanu, thank you. Tapu topa o, fafte tele lava. Nei tai au Luisio, alafatu, pama Winterstein, fafte tele. Oriel nei aso Samoa. Le lo famalanga leo tato mo tai le langi. God bless. Ta fasi fo. In God can calm the stormy sea. Desert like a fountain, faith shall bring the victory. Fa'atutuele tua, mafaya na si iti ai maunga. Fa'atutuele tua, e fa'amalu. In this update, another round of attacks on Ukraine from Russia, even as talks begin in Florida between the US and Ukraine. Russia's bombarded Kyiv and other parts of Ukraine with strikes by missiles and hundreds of drones, knocking out power and heat. Kyiv-based foreign policy and security expert Jimmy Rushton says every town Russia has occupied so far is now a ghost town. None of the territory that Russia's taken will be economically productive within Putin's lifespan. It's devastated, it's heavily mined, it's got bombs all over it. This is really the Russian way of war. If they can't have it, then they'll destroy it. Back home now, and 3 men have been receiving hospital treatment after mass brawls early yesterday on Auckland's Karangahape Road. One man is due in court today and police are looking for 2 other people. DJ Keith Woodcock told One News he saw the fights unfold, which are unfortunately common on K Road. I grew up on this road, so I've seen it all before. I live in Whangarei. I moved away from Auckland because of it. Meanwhile, police are investigating another brawl in South Auckland's Weedy last night that's put 2 people in hospital.
Some wild weather to round out the final week of 2025. Heavy rain warnings cover Coromandel Peninsula, Tairawhiti and Hawke's Bay. Watches are also in place for Bay of Plenty and Wairanapa. Wind watches apply for Auckland, Waikato and Waitomo. Calls to teach all Kiwi kids the rules of boat safety at school. 2 million New Zealanders head out onto the water every year, especially over summer. The New Zealand Marine Industry Association's Peter Busfield says boating is the country's most popular recreational activity. We should have it as part of the school curriculum at primary school level, 2 or 3 hours a year on boat safety tips and lessons. And iconic French 1960s movie sex symbol and later animal rights activist Brigitte Bardot has died at the age of 91. That's news. Nick Kyrgios has blitzed Aryna Sabalenka in straight sets 6-3, 6-3 across what's been coined their battle of the sexes tennis match in Dubai. Sabalenka is the current women's world number 1 and has 4 Grand Slam titles. Kyrgios reached the Wimbledon final in 2022 but had played just 5 matches this year due to injury. Sabalenka's side of the court was reduced by 9% as a way to balance the contest. Each player was only allowed 1 serve per point. The Wellington Phoenix have signed Football Ferns midfielder Emma Pynenberg as a replacement for Alyssa Wynnum, who suffered a season-ending knee injury in the 3rd round. Pynenberg has secured a release from Feyenoord Rotterdam after a 3-year tenure. And Tottenham have moved to 11th on the Premier League table after beating 9th-ranked Crystal Palace 1-0. 7th-placed Sunderland drew 1-1 with Leeds in 16th. That's sport. I'm Claire Sherwood. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi, o tupui pui le COVID is fluiva, mo I lātou es fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I mangele I taftafane o le McDonald. A Manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O e sauni malanga I Samoa. Manatua lola mona rentals o loo whanga solona na whabitoa e luas fulpasene. Pe a wha so pe siliatu e te whaonga I nai. So se ta vale mai le aso luas e fulu Januari. I le aso luas fulu valu o Februari o le tausanga fau. E ma whaiona piki le ta vale mai le maleva le lei whaleolo. Po o whangalii. Wha pealo tātou o fisa au tu I ala fua. Pe momoli atu fo I le whale tali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whabitoa. O le ia tātou insurance cover e te fili bai ina le tupu se whalawalawe ai o loo iai le wha mama avenga. Manatua o loo iai le tātou account I New Zealand. Pe lafo sa fo I le Moana Rentals e whaonga ai. Le Pacific Easy pe whaonga fo I lau credit card e whaatino ai le tongi ino lo sa. Mori si whamtalanga wala au le Pacific Easy I le oval se lau. O tasi ono po le numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matala sanga e transfer o I le Moana. Pe asiasiane I le Facebook o le Moana Rentals po le tātou upenga tawhailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitoloina o iau malanga asiasi I Samoa. Talofa Samoa, wa ule nei o kāsputi alu, a wale sui alingila ura ule kio. A eva mai I le se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni 255 tolu o fitu. Nisi upol poto ma limtau pelo sumlei val fata auto fa pelo na faitawina. O tangata wa o ina so e fa ama alo na ua. E fa fu sei ona nuti momoia o ia. Ai le ai se fo. E pulea mi tonu oli ale nu. Ai a pulea mi oleanga e mapu ti ngale nu. O tangata uma na o le poto. Na te fa te puina le fia o lona tama. Au lea o maumal fafini, au lea o maumal fafini talitane. Na te wha o matia o loa. Wha tu mawina le nuu e le tupu le whamsinonga. Au le tangata ua tali mea alofa. Na te le peti ai le nuu. O le tangata ua wha ole i le la te tua oi. Na te folosia le upenga i le mea e ui ai. O ia. O iai le mai lei le solinga o le tula fono le tangata ami o leanga. Au le tangata ami o tonu.
ua pese ma oli o ia. O manatu le tangata me tonu le finaunga a le ua mativa. A le a mio leanga o le mafaufau o ia ina ia e loa. O tangata fata wemu la tau te whaamuina le ai. A oe popoto la tau te whaaliliu e seina le ita. O tangata poto o finau ma le tangata valea. Pe ita, pe ata, e le aise filemu. O tangata toto lima, ua ino i la tau i le o sao la na mio. A oe a mio tonu, la tau te sa ili i ola o ia. O le vale, e sa saa mai e ia lona loto. A le tangata poto, e tau fiofi e ia lona loto i tua. O le faipule e wa i atu ona talinga i upu pepelo. E a mio leanga ana au na umalava. Le ua mativa, ma le tangata whaasaua, la te whetaya. O le alii, na te whaatau whaamalamlamaina o la tau mata. O le tupu, o le na te whaamasinoina, ma le whaamaoni e matitiva. Whaatu mawina lona nofa ali e whaavavau. O le sasa ma le awa inga e tupu ai le poto. A le tama ua tu lafo ina e tupu ai le maa o lona tina. A whaato teleina e a mioleanga. Ua whaateleina le soli tu lafono. A o ea mea tonu la tau te ilo atu la tau malaia. E a oa ilo wa talii, ona e mawai leo se filemu. E tupu ai le fia ilo loto. E le aise whaalinga, e whaasalalawina le nu. A o le o tau sisi, i le tu lafono amu ia o ia. E le mawhai ona o ina le au auna i upu. Wa o langona e ia, ai le tali atu iai. Wa e iloa e le tangata u whaatalisa i ana upu. E whai le whaamoe o tangata i le vale, ai le ia te ia. O le ua whapelepele i lana au auna e afua mai ina i titi, mulimuliane e whai o ia matali. O le tangata i tangofie na te whaatupuina le misa. Ma le tangata lotoa na te whaateleina solinga o le tulafono. O le whaamawalunga o le tangata e whaamawalaloina ai o ia. A le whaamawalalo le loto e mawai le viinga. O le ua vai lua mea whaatasi malenga oi. O ino o ia i ate ia lava. Whaalongo o ia le tautō, ai le whaali atu. O le whewhe i tangata e tupu ai le mai lei. A o le whaatua i le lii e whaamamaluina o ia. E tō tele o e sa ili le whaipule. A o loto i le lii e whaamsinonga o tangata. O ea mia tonu la tau te ino i tangata ya anga pio pio. A o ea mio leanga, la tau te ino i le o sa olonala. Upol potom tau pe lus fumaliva. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia ua unanga tala whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whātasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Walau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele. Pena le malaga Saunilo tangata Pamama no loto Falo ma e mata koto Falo ile bala al
taua me ngalo Tula I mai tatou tau le taua Ia manualo Yesu Keriso tatou tai tai E te soasoani Tula I mai tatou tau le taua Ia manualo Yesu Keriso tatou tai tai E te soasoani Tula I mai Whamaro si mai Tula I mai Yesu e maro ai Tula I mai Whamaro si mai Tula I mai Yesu e maro ai Soli pala le tili Le ali I whaitonga piti I le suafa o Yesu Lo tele mai a mautu O la wha tutua Le a fionga le atua Le sulo tato wae Male mala mala mai o wala Tula I mai tatou tau le taua Ia manualo Yesu Keriso tatou tai tai E te soasoani Tula I mai tatou tau le taua Ia manualo Yesu Keriso tatou tai tai E te soasoani Tula I mai Whamaro si mai Tula I mai Yesu e malo ai Tula I mai Whamaro si mai Tula I mai Yesu e malo ai Luas pun family tu leu cek nei lei tu live wala nei jaya mal pokalam fia mai.
Tau tua le whao pēr le rida Samoa se malima vitolo a mope le whaafonga ba iere nei fo i tai au fau. A songa fua le nei la so lua se fulba le iwa le nei fo i masina. A songa fua muri muli le nei fo i tau sanga pe ona tātou iai. Lua olu lima. Le nau mai atu tau tua nanga le sunga le o i tawai meni mal pakalama le malua le tai au. Ka tala lo ia fo i tātou whasalanga ma le tau tua whao pēr le radio Samoa. Tasi lima vitolo a moi nei au kilani. O malasi tia le tatu taulanga whaafitai le tua. Lona alofa malona anga le lei. Ia te i tatu le aso ma le aso. Ia me se foli te i moilo to se fua ma so uola vai vai. Pe ona mamoli ai la au i whangaa. I le sunga la i tawai meni. Sa whai mahosi taulanga mo tātou le tai au nei. Ia le na whai ua whatu ni matu le sunga le ao. I le pai maurunga le tātou wātunu. Le suai la whingalunga tofi le tua. Pe foi le mafutabena i tamamti na matua mo te malawa lolo le tātou wātunu. Ai tau ana utoi pi amatu. Ia ma utoi la langwantu le tūlanga le whatalofa le tai au nei. Ma lo le seifua manuia, seifua lau le lei le tātou wātunu. Ala whai mai la i whanunga le lei ma whanunga mātanga o fia. Le alofa mo le anga le lei o le tātou watua. Ia mai malolonga sa whianga ia i tātou le whai unga le vaias. Aso sapati le aso nafi lo na sambuli mula nei tausanga. Momoe tātou i ana pō, ala whai fia le tai au. A whaina e ala whai man nei tai au e whanonua o le alimu e pole ilo loto whaafta i le atua. Nao le tātou whaafitai ia i le li. Lo na hanga le leima lo na alofa ia te i tātou lana whanau. Ia le ala u tātou toi pati e le nei tai au. Ma tātou toi tapisa ia i le alofa o le li. Ana le se anua ia te tātou lima whaina tātou mō nei tai au fau. Good morning. Malo se fumoria. Na mai le whai ungal vai asu. A sa mai le kuisi masi ia te oi malu ai. O a mai le tai au nei. Malo le wha malolos. Malolo le sai. Upo le poto pen tomu ali tātou pakalama le tai au nei. Fa popa tu ai mavi ingo le tua pope senga falenganga le sunga lama mua ta pena ia le tātou malanga. Toi orina yaso. Toi luaso, fato fa atu lea i alua olua lima. Tatu fato fa le leia toi alua olua lima. Ai ole mani o por pese ta pena i le malanga se i fa ofi lo sa i le lua olua no. Alola wingala, ole tau ole pese. A oani mea o le naite i lua e te tau ona toi tongi to tono lo waa a wale lua olua no. Ave iai. Kongi e kokongi. Ia whapea nai te sila fia. E iai ia nei vaenga fo i e te loa o no. Te ave te tono lo waa. A oani whaale i tonu, oani me te ilo wata tau na ave ese mei male waa male nitau sanga ma mawhai de waa tau sanga fo. Avesi. Ai do ese whang pau kuai o ngāia i ale vai kuai, kongi whafo. Kongi nungar sana. Kaunga i se whang pau fau, koe whaakumu i ai masisi swau fau, singa vai fau, a wali tā penanga o lau wholaunga liru olu ono. Lua se fulpa le walu minuta tele tu la iwa. Le la tala leina le tātu whatalo whatai au. Ala whai mai o le tātu watuno nei tai au. Tātu leina la opano hatu, lau whatalo wha. Whatalo wha se tasi o lu ai. Umar kirisi masi tere iasi ai. Patalo fa se tasi o lu ai o usu i ngā ruenga le tai au. Patalo fa se tasi o lu ai o lau malanga i Samoa. Patalo fa se tasi o lu ai o nā i tofa. Oi rei. Lau le vanga usu e apui. Le vanga usu e fuiri ko ngā la au. Patalo fa tu wabanga ubala wal tatu pakala beli tembel tai au. Malo si fola udele. Ia tongi malu fatalo fa nungal tatu Facebook, nungal tatu YouTube. E vai vanga bota tole nei foi pakala le tai au la son fua. Pa malo atu ia se oreta felice malo si fola le tai au. Maria tele ia ngalwe ngalo fenga foi mau tou. Tuna fua mua fatalo fatu mai pispe na Australia. Tatu telefoni wa no tolu fete tasiri be tolu tatu fatalo fa. Malo soi fua lau lei lau tō whātetia. Soi fua manuia lei tai au. Manuia Christmas? Ia, manuia for Christmas ia oe mari tina le ainga mas whanau.
Lei. Malo lava le tau tua tu no. Wa tu na ya so ya ta to fa ma ba ya fo ni tau sanga. Moni. No to nga lue mai lava le amatanga le avo fa I wa to nga luenga. Ya fa malo lava tau tua tu no. Ya se va ture fa manui a mo nai a inga nei tu la. Ya so Regina. Ya va tule fa manui a tu tau sanga fo se e kalesia PIPC clean eating. Ai tinam tamama tu ai o lava nai fa nau. Ya manui sa unia tu mo tau sanga fo. Ya ai mai se uno o sapo e fale alili. Fa manui a tu ki ore tau sanga fo mo o to o malava. Mai se na yo ainga ya swai loa mana ya malfanau pa pe foi va sini misa ake malfanau ya sunga ya to ina ya karima pa lili malfanau ya manuia tau sang fo mai se si tia matine malfanau mare kale se PIPC avontai pa mania foi ya Yeriko mali tasi malfanau ya mare kare sia PIPC ranu sia mato matanga wenga manui ala var sa uni atu morta sanga fo manui a fartang wa I malai niu mar fanau manui ala fanga e olo mar ngal wenga nai tu ala tu no manui ya fufi mar fanau fa pe foi tu fa sina mar fanau tau mar to lo mar fanau fa pe foi emo mar fanau yo ainga malava o fa no mai fa manuia tu tau sanga fo mo o tu malava mo was tau sanga fo manuia mai le alu fa malanga leo le ali manuia fo tau sanga fo le sunga tia mai to lu mar fa na dai ya walo fa anga fa manuia na ba tu ya solo au mar fa na ina Henderson ya to fa ya tia manuia to tai me la tiu fa tai solo au fa tai manuia fo anga tai ya tina. So mino fatalo vatu por kalame malo si fo manuia fata si bai balainga nai mangele east nita saulo fatalo vatu por for kisi masi a joy malainga seti aulo mea ola fa manuia jo kisi masi se bali tatu fatalo fata yao good morning malo si fo malo so fo tia so fo manuia tina wa mali tai yao manguia fa ftai le alu fa maleanga le yo le ali ele la vale ali ia a sa o le ia le po ilo na lo fa malona nga le ia tanto ia ele I fa ya kunga o fa ka lo fa yo mako ai nga fa ka lo fa ku la susunga sai le a o ofiso soa kai lava ia fa pe fo ile fa le ku ma le ngo foalo yo la fa ka lo fa ku nga ila sunga le ngai kai ao tavai ia la alu lo ia fa ka lo fa yo mako ai nga o ya kia sorry kia wangalo fa okay pole pole fua walo fa anga ia ko sorry ya o le ala al waku ya mua ngo fa kalu fa ku sul fa fe nga ya ai la fo Isabela fa pele ke a dali ai fa pele no foalo ya fa pele ke Cristiano fa fowina church malavai I mangeli langa ala ula waku ngo o kai al wali kai o la fa kali skangaka ia fa piko fo fa kalo fa nisi o mako o sister o wangange ia o nefi o nieces all over the world ia fa kalo fa ku fo I o mako a inga lo fa longo mai nge kai au ki kali kongo lo ko doa ya ule lunga al telefoni o Luisa me auli Swan I Potney down ia la fa kalo fa kungal ka ko a inga nge ya so fa manguia kelele ali ya o ko mafuafuanga nge ya so ya ka ko maua se kausanga fo fia ya ka ko sa unya fo I mor ka ko lo ku ya vi ia le ali I mea uma tia ya alo fa ku ya ki oi ko a inga mari maua se kausanga fo fia ya ka ko sa unya ku ai le lua fe lua o ka ko fa fe lua ia I kausanga fo fa se kai moro wa bangwa fa manguia le ali ia ki oi ma unga wenga Luisa ko fa so ifua ya dai bele wati lo se bari mai le toi lua se fulmo le 1 minuto jalo le tula follow Chile yone fatalo fatu manuia ki masi lo fatu sia ufa nau ya abelu ma Serena male fa nau jali matau lo fatu lunga tato YouTube lo telefone la tolo mafuta mai ai tapu tapu Maria Tele Grace Masi
Mangalongo, malo si fumoria le tae ao, manuia tele Christmas, malo tau sanga fau. Tapu tapa o. Malo lu sul le tae ao. Malo le on side tu te foi mangaluenga. Dia balda tu fatalo fa dunga lenga talofa. Alofa. Não ganha que tia. So if for your brother, wa mal tae ao. Ya, mangia le foi ko usu le me. Ai, oi, kai le lei, oi. Kai le lei. Kai le lei. Ya? Pusu kagi ya ki le. Baga ya brother. Seki, porque disse assim, wa uma ai usu akako. Ioi, so ia i fuare le fo. Ia, denga, yo le lo fa kau konga. Ioi, fa ma ngia kau konga, kau konga. Malo foi mo que querem caiu. Seki brother. Ia mangia que se masirau. Toinga mana inga. Tai. Ia, mangia foi le que se masisio ka ko com pelo Samoa. Ia ai, te longi caiu mo dia kula ngai foi. I te lainga kia mbori aku ia lo whaanga ia se mako whawhengainga le sunga ia kueva kui maunga mawha kuea se leisa ia makua ia o se mako e kare sia makiki i me sianga kai west ia mbori aku foi le whamalo il mako e kare sia malosi ia nga le au le whainor kako au le lava ia so ia le mōbangi wa malo le fuala le ngeka au ia mbori aku foi le whamalo ia nga yo ainga uma me foi ainga so ko lua ako ainga ya wa I feo pa ngolong me Australia Samoa so vai nga nge ku ka ko ngi sil moria ke fa malo ya le pangele ko kai lo ko se fo so ma ko wola ya ka ko mo se ka sa fo ya mal mangia ya moria ko ile pa malo so ko lua la ma fanga long planke ke ngi ka ya le ya le mo ingi purpuru makalo malave I foro ngoa pui ngaruenga ngeya ia ma se fon se fanga ya amalo le ngsa awal me orka ko mawar fia le aunga ki si masi marka ko or fia akia sao ya famalo foi la usunga kia ya manguia ko kai me o kiu ke le ngeya so famuia le ko la usunga mlainga famuia foi le ko ka ko ngeya so ya lo panga kia lo fange ya Lleva pela foi morir de chayao. Papaloto pro club de chayao. Va venga ne mai amarol se for morir Christmas. Vai já lá so no lote. Fa morir do Christmas, ma fatu bumu elua ato to lei. Ele se fatu na ta Christmas. Ah, coco lei fa. Fa mumu. Ui fa talvatu morir Christmas. Ciao, di tanto fa talvatu chayao marol se fua. Barasa pura pura kia barasa pura baka pida pura. Sei fo manuia John wa bai o duan ngi kaiao. Manguia le lo fole, ko manguia ki si basi lo pura ba perkua. Nga mal ki si basi nga fia lo bakua. Fia lo bakua. Oh iya. Ia le le sa rio jama mo li fa talo fa taiao. Ia pakaro pakun bakua inga. Me se fa manguia kan fo mal ki si basi. Manguia ki se basi la sunga fa pengenga sa krai le ba ese fa kuaro fa mar fuaro sunga fa pengenga ka wala pomba amanta barang fuaro sunga fa pengenga Filippo mbale kumba de fuaro kai sunga de kari singa streka Filippo sunga liba ke Filippa fa se au baloro sunga bak fa pengenga ba ele bakiba ba fa kuai sunga fa pengenga ka fa imbiliaba Sungar papengenga si pa badika. Sungar papengenga pingaso barfarkua le pacho faidua baranita barangfuaro banguia kisimbasi bakang fo. Apefa bakauanga farkua ya ilain barangfuaro. Kai badi kapbangaya bapeka. Apeka basa-basi kai badi de bai banguia kisibasi bakang fo. Apeka farkua kalo mabe fabungala diba barangfuaro. To bata to baratai paulo mbar farkua ape bailaka mbar farkua ya kwingi kai bari fu pau mba pepe kai bari fu pau la o ya kai bari fu pau ngorong di choka bahana mbo markinga bakua ya vainga pa mboe ape fu bango karsam balorsiu
Manguia Kisimasi ai ongo isa peka kangro population kai bari pika masya ingiu bar panglau ape balaim sabuelu kai bari sabuelu ape la funga kuimbaunga kingaya kuimbaunga Manguia lama Kisimasi barka sang fok kuimbaunga pa baka ape le songya rofa mba kar ape kai bari ba fushi mba hereng ape kinga bakua ape arfangi mal kinga bakua ape kai bari singape mba perkua mare pe masuri kai aberi oskadia de au mbadiri ya pepe besar basinga fokule pule mbwana ape kai bari karifa mba komiki mara angadi ape pa yawa kabaya pa yawa bat perkua so se bakau kule fanga so se lepa sabai so se lubanga so se repaka ya Manguia so se apia se la vaya pa kai laba kia balo abagoa tayo chame sidina Manguia olo malo jomo ni foni jayao pa kai pa muyanga kia soi foi ya luas for milita chalo julas follow o kalambe le famalo jayao os wife to tele la to fianga jutu bangalu ngale se malolo Pale aingal na fu ta talal ta on nei le tele pisi nisi maunanga ta to wa tunu. Sekia. Ya wa ango fo de fale ai de fingol. Kia ke ya alwa ku I alwangi o alabuaki o. Yo masawangi o. Batalo batu so ya nu mia. Bala lo fatu se ya jebla inga. Venga jopa fatalo batu nei fo jaya malor se fo laude lei. Zet aan morgen mori maar ons voor maar voor Christmas hier toe maar inga. Sei lau vi brown fatalo fatu nei jaya. Lungo jato YouTube fatalo fatu so sia sa tu anga brada lo fatu maar Christmas ya toe maar inga. Solo fatalo fatu nei jaya bakalame. Jato samal varia tu lungo jato leina talofa. Malo se voor titia. So voor laude lei o so amal jaya. Ja, ole ai faki mikimu ande vai fainga ruenga ko. Kalo faisi uso ngai lei e o ngai ke lei makwa e kamale lei o o kamale lei good boy. Ja, va fe makiwa male ka orim. Ia bale alo farkau ko ngal sauria. Ja, ngalam. Ja, se va fria o fa Seki. Okay, mo mono fa manu ya tu el Christmas mata sa fo show e karesia. Masareta mai charity south sunga le fafenga ya ala fauma le faletua ya menda ya meselo lo chamato e kalisia ya le fanga lina ile sunga fafenga ya selau malita si mal no falo tuma fono ma finoni yava man no falo ya fa piesio mato tuma matua ya fa moita gloa ngafa ma eleni ya macho ainga umale ainga shutama ainga shutina sa tarmasa pioiva i no fali ya mulila o fa maloma la o fa mania le chamatu tamama tuana le levana o matu ya itau a sefo ya metse ya tina ya pemika ka ko filo ai ka ko lopu la stofia o ngalo pa tai tele te tia mala no manu tele lava o que fai o neato tai so manu ngalu ngal taiao ya sei foi ya Pamalo tu pokra beli jauh so siapa sami do feka jiu tu bangal wenga. Au ave lori nunggu la jele pamalo dia jauh. Ni so orang apa jual jatuh wajnu ila tu lo ngalu jolo fale mai. So se fale ba lo ngalu o toli taya mole tu pamalo pokra beli fifia mai. Yo le pamalo tu da tu la tu mala lo ngalu mala valele. Kai ko dele. Pal pamalo ya ti la tu le na la malanga tu samonda. Amu yo auto. Ya ko firi ya ko me ma word size 2. O mako e fa sanga I malulu pua. Ni wa mo sa fatalo watu nei chaya mo yo fo ile nei ya se tu mangalu wenga. Saul tatu fatalo fa mal fa malo chaya. Malo patia. Malo si fo mo yo chaya. Ya malo so fo bangu ele sunga. Ye pa kala mo le bongo. Mo ya ko pa mo mianga mo ka baya ka firi. Ka fitte pero ia I o pakulaga va pe pol ba kinga ia ma ta no e van malfangau mangi Christmas lo po ia se lawa malfangau I papto to malfangau I mangi Christmas
foi ba mungyanga ya pa malo ma elegi mal pa ngau yo mam leua mam ya kele kirisibasi mam foi kirisibasi e po makeo mam foi kirisibasi ya wala mal pa ngau I mangele ni vola kirisibasi ya turi ba tuale vao mal pa ngau o leota ma o lepa mal pa ngau va pe foi ya makila makige mal pa ngau mam ke los pa ngau kile o kinge ba mangele ko los pa ngau ya mangoe foi das ya do sama de oi kei no taktu mal pangau mangi kere kisibak va pe forsu ngayangeli mangi kere la ngagwenga ngeli mal ko mal fatua mal ngfoalo ya o wa nga umala der kisibak ya ai kau sanga pong taka ko gi de lo pole ku fa manyanga ba kunge ya kaya si mai dingi mal pangau umba nge yo o tala pa te querida porque kia banguel waso pa pena foi mataia se lo fatu o no mlainga ya tailava sai foi ya opi to balantai jaya monui ale nei jaya mole atu alo faanga famorianga male fa malo il matu tinna ya silau de lei to mlatai I vai base alo faanga mai sini Australia Tanto fa malo pe ona yese mal tei melo wati lo to 5 minuto jalo le jula se fulu Puna lo vai e quasi alo fanga fa mole fa morianga fa talo fa tina tina ya tanu male fa no nai mangele pa pe fo ia so se puleia so se puleia puleiring o fa longo mai le nei fo itaya o moni tele ia la lo adu tau sanga fo Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Pai pai balia tatou ia dunga la jelo fanga tiutu manga luenga tau nei. Pai se foi ona lo pisiati o fanga fa tau ngole so. Ia ole tu ala lava po kalame mo tatou uma lava tau tu ana lu sa ngale mu ma se la umala. Pai si ma se ole umala. Ole le tau longo ma le fa manatu mo tatou tau tu ana tatou wa vai nei. Ia le sa fa tu longa ina dunga la jele. Se masina tatu fa fianga tayao. Just full mal family da jalo le julas full. To jol video sabo to siniba jolo amo. Po kalbal fifia mai le jalo sanga fua.
Sitsi, masitsi. Nasa esa masitsi. Masitsi. Nasa esa masitsi. Daraku. Daraku. Yang una. Yang una. Ang sarararakwe. Sarararakwe. Ang sarararakwe. Rimasedaraku. Stay out in the racing class. You stay out that's driving in a private road. It starts and freeze when it gladly tries the other face. No one knows what happened there. Hearts come attentively, but we sing there, but it's just still right. And that is the other say.
give me on a Monday, very, very good. Well, you can give me on a Tuesday, feeling sorry wood. You can take me on a Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Friday. Don't you leave me on a Sunday, feeling what you have. Lewa toi family da tala le tulas follow. Musika batia toya fa penga le fu nyau wala au dia Christmas ia nga. Ke dua ya ka far ko fale. Ia mai fa sangat ko inga pek fa sangat lo mkua. Yo, vai kai mer Christmas yo ka o ka ni mafuka nga sa fai. Manga ia. Ake dol makopi ko o tawa se. Ke le ifa alongo ngi paki. Ese de le walo lok oka. Walo loku makangakal makopi ko ho ka ifa fekai. Patala patia la lau tawa. Aka o ka spela ngaling wala le. Tawa efa pepe tuli malor si fomo le chai au kalu fai. Lis patala patia tel fal tua. Le voi al sunga Samoa. Ora mal tua tatu tuisa mau ina I Avondale tatu fole anga. Na fu matala matatu pai manaia. Matatu falawa. Kamala ngai fai ala ko. La unanga mal tu na tu sa mawe ku kai la ko fai la ku falawa le pai o me uma. Marka ko pangi sama-sama vingi. Oka. Ya la foi tu ina tatu Manhattan ina I Manasco. Matalo fatu ina nei foi taiao. Kero fa fianga sa yer kilisi la ko. Ya wo mo maria kwar kilisi. Mari kero kupe nganu. Mari o nga kau pipi ar ko inga la ko. Yoi. Mga kuwa ya leo resi ko inga nga me malok maku. O maingay. Mali pala nga fasa. Fasa le ingui sa mo ngu. Sauro ingir ko inga kai mi wako ako yo mai ko inga malok maku ya sia sila fang. O lola ilo ka mai kio au mai le fang ko inga. Mai apar ko inga ingwing. Ya, waku fo isi wo ya sia aku ko inga mapaki ya mar ko inga. Malok maku ala de. E popo le ala lo maku ko inga ngi ke oi lo ngu. Fasa le. Di le banga ingun lo maku ko inga ai mo mangumela. Makalonga sivar ko inga ma. Kifa kau fa fiko ai vai ko inga kau fa paring ku. Ko lo makua. Nga fu la wa mio nga. Nga fu ngalo o nga fu ngala ku nga mai ku so du. Ya lo fu ngu lo minga ka ke fo sa mo nga sala fo. Wa makanga ma wole channel ko inga do si vai. Ai makala lo maku arkala ko inga. Okay popoli. Ia foi waka ka saude ingi waka ka o mingi si do waka ka fia. Ia le foka mo sa ka onga. Lo ka ika yang al onga mal ka upi I al mero. Ar kala ko igalo bako. Okay popoli waka sa foi ngi si da waka ko mo sa ka onga. Yo ka ika yang al onga mal ka upi. Mai ia le kirisimasi. Ngai mo le onga ka upi. Ore o nga kau kai pesa mo ore o nga kau se kama ngal kai sa wai na le paipa Tolu benita chalo le tulas fulu se mai niso tatu fa linga to fa wau tatu fa fifia musika pe ba tatu chala I vai fa no le ngala Britannia. Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. Ole lava vale fa na unu fa le time you too one. Mana miesi no fuanga I fa fia ili ainga atu. Te pena re ainga atu. Mo se ta faonga mata tia ile Crystal Mountain. O matala Naila Mystery Mountain. Wala hoteli ta alunga ese mon whanau. Tanga I maleofo ile Dinosaur Gully.
TTA le Express Train, Mamatamata il Animal Park, Masawane le Speed Gonzales Roller Coaster, Maawane ingalo le Crystal Mine Museum, Matamofiele aso le ainga ato, le Crystal Mountain, Valusfulu, Candia Road, Swanson, Okilani, PSYasi ile crystalmountain.co.nz. A whaia te lei whaongaina le au nanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tawai. O e au Maui New Zealand ai olo e fia fisoswani ai ngai Samoa. E mawhaia le tutongi lau whaataunga i lunga o le penga te whailangi a le Samoa Market. Ai piki Samoa. Whawhainga o fia sa onga o so se whaalabilabi. Tutongi le pilio mori, pilio le vai, mea whauwhale po o se tau mafutanga mo lau vainga. Tō mai lau whaatuatuanga i le Samoa Market. Mo so o se whaamoemoe mo ai ngai Samoa. www.samoamarket.com. Te amria, whangamaia. O se savari e langolango ai tanga te iuteia, mo te ea i whainga whaasanga tau i tanga te iuteia, o le a whaia leo sā mai le tolu le whia whili taulanga o Kilani. O le savari o whaingoina, o le savari te te le itangia o tanga te iuteia, March Against True Hatred, e am teina le no whanga o le whaatafa whale ao te square, o whaamawa poina, e kai e whai o whainga. You have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got my great shoe and I left it behind. If you gonna keep me fresh, your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's my test time. I know you have another woman. Don't slip your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. In this update, another round of attacks on Ukraine from Russia, even as talks begin in Florida between the US and Ukraine. Russia's bombarded Kiev and other parts of Ukraine with strikes by missiles and hundreds of drones, knocking out power and heat. Kiev-based foreign policy and security expert Jimmy Rushton says every town Russia has occupied so far is now a ghost town. None of the territory that Russia's taken will be economically productive within Putin's lifespan. It's devastated, it's heavily mined, it's got bombs all over it. This is really the Russian way of war. If they can't have it, then they'll destroy it. Back home now, and 3 men have been receiving hospital treatment after mass brawls early yesterday on Auckland's Karangahape Road. One man is due in court today and police are looking for 2 other people. DJ Keith Woodcock told One News he saw the fights unfold, which are unfortunately common on K Road. I grew up on this road, so I've seen it all before. I live in Whangarei. I moved away from Auckland because of it. Meanwhile, police are investigating another brawl in South Auckland's Weedy last night that's put 2 people in hospital. Some wild weather to round out the final week of 2025. Heavy rain warnings cover Coromandel Peninsula, Tairawhiti and Hawke's Bay. Watches are also in place for Bay of Plenty and Wairarapa. Wind watches apply for Auckland, Waikato and Waitomo. Calls to teach all Kiwi kids the rules of boat safety at school. 2 million New Zealanders head out onto the water every year, especially over summer. The New Zealand Marine Industry Association's Peter Busfield says boating is the country's most popular recreational activity. We should have it as part of the school curriculum
at primary school level, 2 or 3 hours a year on boat safety tips and lessons. And iconic French 1960s movie sex symbol and later animal rights activist Brigitte Bardot has died at the age of 91. That's news. Nick Kyrgios has blitzed Aryna Sabalenka in straight sets 6-3, 6-3 across what's been coined their battle of the sexes tennis match in Dubai. Sabalenka is the current women's world number one and has 4 Grand Slam titles. Kyrgios reached the Wimbledon final in 2022 but had played just 5 matches this year due to injury. Sabalenka's side of the court was reduced by 9% as a way to balance the contest. Each player was only allowed 1 serve per point. The Wellington Phoenix have signed Football Ferns midfielder Emma Pynenberg as a replacement for Alyssa Wynnum, who suffered a season-ending knee injury in the 3rd round. Pynenberg has secured a release from Feyenoord Rotterdam after a 3-year tenure. And Tottenham have moved to 11th on the Premier League table after beating 9th-ranked Crystal Palace 1-0. 7th-placed Sunderland drew 1-1 with Leeds in 16th. That's sport. I'm Claire Sherwood. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Yeah, ma. Spring from the Nova Band. From Samoa. Bye-bye love, bye-bye happiness, hello loneliness, think I'm gonna cry. Bye-bye love, bye-bye sweet cares, hello emptiness, feel I'm gonna fly. Bye-bye my love, goodbye. There goes my baby with someone new. She sure looks happy, I'm sure I'm blue. She wants my baby till he's stepping. Goodbye romancing, that night hasn't been. Bye-bye love, bye-bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. My love goodbye. I'm through with romancing, I'm through with love, I'm through with counting the stars above. And here's the reason that I'm so free. My loving baby is through with me. Bye-bye love, bye-bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye-bye love, bye-bye sweet cares, hello emptiness, I feel like I could fly. Bye-bye my love, goodbye. Oh, oh Julie, you love Julie. Do you want me Julie to be a baby? Oh, Julie loves me only and they live lonely. Julie want me only to be my baby. Oh, Julie don't leave me alone. Julie don't leave me alone. Stay me baby, please don't leave me alone. Julie love me only and they live lonely. Julie want me only to be my baby. Oh. Oh, Julie, if you love Julie, do you want me Julie to be a baby? Oh,
go. 10 minuto leo cha dele tulas follow fa fia ka bota to pera ai mo to tasi aswao datu telefone ngal pre chari pe tu na tu fa malu wa tu datu wa tu o komeki ale lo so ko ka ko kalfo a otala yo le tu ala fionga si uli yo tala tu wai fa malu wa tu ila ele yelo ni tatu telefone ele ya e male tu la ngal fionga si uli malau mo tatu talo oto i vai fanua pe ona ila tu masani ya malu lo sa vai sei ko fe vela kaya o singo ipuki fa talo fa tu nei tina ma tu u malama manai tama ma tu o mai o tu le nei tayao ma lo se fo manuia ma lo fo lo sai tu tu manga lunga fa nga solo nei fo ia songa fu aso malo lo to tele la do le na lo malo lo mela tu tu manga lunga e se ko ni le ka lo fa ya o ko nga fu na ko ngofo ya sa pe ke lo la ai fo mangofo ai mangofo e mai fo Christmas marcau sanga fo ia va ngofo la de ri ke ba ku o kai e le ba nga tau le to fa mana to tu mo ta to ya nga i mata fanga on to telo tatu ya nga i lo mata fanga ia oka fai lo ngei mare ngala le man tu tatu le tatu tio ma ave tatu fa na le tatu tio ma ave tamaiti i le mata fanga ia mata fa yo la tatu wa ye ala malo si antu lo tu papakio ia fai de kuka fai me ai al fa manatu po kala me mo tato tau tu nana i fanau tau tu nana i fanau asia tu imta fanga i mission pay o ka se kumu ia wa fai ale a vaunga ia la lo la au la po ia wa fai ngai maranga wa sa wa fai ia ka fai nga kinga ia wa idi ia desi ma la lo la au la go ngalo tamaiti mana tu wala mission pay elata ile awala elata ile awala tele ilo ai masela kama fo ye pingi wida o skuta le masange mako de fe wa ia o kasi ngava eso ar kama giki ar fa mana tu la mota tua le tatu a inga lita tatu nasi au fana tatu na tamaiti o fe lawan ta fanga na tu tio ia e fa longo manita yao o le tu alalo na tatu pokalame awani umahana Christmas mal tau sanga fo ai elo ato toa le fale lo ainga le olu ono le a fata mala o yesi me o fale tonu ele le ofio lo sa o ele tamama tina male fa na le tau sanga fo la yo fia umale ainga tadi sapai le tau sanga fo le olu ai awana i tantu wo atu le olu ono lo yesi me o lo a elo ato toai le fia le ainga atua ono nai me wo tupu i le fai unga tu sanga o le whamanatu lal pokalame tu nama o le sanga le mu lunga fa le ta'vale sa va ai le sanga le mu o le ave ta'vale o lau mata fai oi o le pasese to tele ia e mantala au te tau tu le moi ai la ngona singa vaenga o lo le lava pe fa pe le malanga se me mamau fa kafa se abanoa se no foanga ti loa e ono sefe ai le avita vale sefe mal pase se fai le se malolonga tu ala lona tatu pokalame nei taiao ile po i maulunga tatu want to know lo mafuta mo le yaso te le tatu patina fai le si mesino taua mawar Christmas fifia e tatu ainga mawar Christmas fifia o markilisi la tatu o tia tau sanga fo ko o kai ama le selulu na kako fe kangi si fu le mfaka ya o olmo lima kero me ngaku kupur ngi kau sanga a ese de lo fole ku ya o msia ka konga le o tatu o mai ia aso buri ni tu sanga so family de tele tu las follow baba lo pokalame le bangal jayao ya lua te le kilifi balol se fo manuia su asemu fatalo fatu le jayao be anto martino fatalo fatu vol pokalame elisabetta ilifi manuia fo Christmas fa malo atu ya su semu va ai tuitea fatalo fatu nei tea o kuso Joshua malo se fo moria vai sa lao so no lote fatalo fatu moria fo nei tea fo va vi fiaga musica malo dato what you know Take me to lead a harbor down brow to be on the path to be on the path take a read to be a harbor down number time, you want the new number time. Tell on the new number time, find the leaf, find number time. You want the new number time, I want the new number time. It's a new
Desa kamele likile kam, desa kamele likile kam, desa likile na don, desa likile na don. Desa more, desa more, desa more, desa more likile kam. Saka witu daman, saka witu laman, desa balikian, desa balikian. Saka witu laman. Elas suresnolei na dua temas suresnolei na dua sakawi my love sakawi my love sakawi my love dua na matai children na matai family para matai lima na matai homo na wolo na matai pitu na matai para na wano na matai lima na wolo matai tili na matai sikora. Siva mai tama ife na ova ai le vera po le vera ti le mana oi ai tansi la vale fe o te mana le vera po ale le wa sela mai ai sa o faccio la ti le mana oi ai tansi la vale faccio o te mana oi sa la vai malana te ne si vai ai sa awasela
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Au e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue o le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau fe malanga inga, e awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi lima tasi, o lima. DJ Come down and see what Samoa watching sway up back. And it's the party with Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. E oi fa fia ka musika o aso fia pena e tatou leo te luas fulma leva minute. O le ta leo late July se fulma dasi. Fa malo tu tatou atu nei taiao evo fiau fa talo vatu nei taiao. Fa malo tu foi le nei taiao I to le pai a si lusisione. Ma futu ai mala inga nei sini au se talia malo se fulma via.
tilo atu i le whai unga nei tau sanga. I Samoa le tātou mātunu. Oka, e mo le telo le nofo. Telo le nofo. Tele mo sa whai. I tono a fio anga, ia i le nei tau sanga. E pei o le mea le tātou tilo fo i le iai mafuli i le tātou atu no whai unga le tau sanga. O mo sa whai. Whafo tupu. I tono fo i o a fio anga, ia po a inga, oka, ma tau tia, o isi a inga tai over tai valu se fulu. Ono se fulu. Oka. Mo suafa matai, ua a matu i se tasi ilana tau tua, ia me se fo i whanau, o asola. Na utila uia mo wama ai, i le whaingo nofo au tala i titi, I le tangata e ala ta tau ona ave i ai le suafa a se ainga. E ave la tangata tautua, i lana tautua. Ia, o le, e tilo la le matai. Po sesi, o le toi ina malo matua, o ai se tasi o le la whanau. Whanau, ai le i o i whanau. I ono, ta tau ona sa whai. Tau i aso la. Tilo au ia mo wawa iai. A swinga wo tilo temine. Wa whaasafua ia le suafa le ainga. I whanau a whanau. O lesi a inga ua matai ia le. Au ngā tupulanga lona tolu. Whanau. Wo iai ia le. Matai ia le ainga. Fafoia, to tele la tu malanga. Ai pe o le winga la tala fo ile yaso la ta tiro timbo la ta baba ai. Ile fainga o suafa por fa mata ina o ainga. E tilo to ina malo matua o ai si tasio la fana. Ona avelia e fa matai I matai le ainga le la fai. A o swinga le welva temine. Ua le ai lo se tasio le fana o to ina malo matua mai ia au mai se tasio le Vai po i se tasi o lua whanau. O sa o leo ngā tupulanga lona lua. A le ngā wale hai e mumusu mai. Vai la po i se si. Ia wa aku halai. Wa vatu i ai e le suafa le ai. A le mea mana ia le tauna whamanatu i ati. O e pēa whape o lete malanga atu I fafu. A umana whailo matai. Le stala lea. Umana whailo matai o na e anga I mai lea e le si tala le lei. Anga I le stala lo matai te le sau I nei. Wa vai po se tasi o le nuu o lo ngafa ma le vaenga. Alu le e fai le stala le matai na sau le alo sau. Alo e mauki ngoa. Le wa e mauti noa. Wa uma ona le stala le lo matai e sau. Ai afa pele ka ko ke e uma afa pe ia ko ku pele la ka ke alu. E li mai lo ku ai un avale ma ke kil kanga kalu ku ai le skala ingol le tupe alu le skala mana ia o ma e alu le lei oi le skala le lei lo matai ona sa wale ia ma e fe alu nei ma finga luenga ala o uma ona ta pena ma fai me uma lo swafa fa balo fo I sao ainga ia le latu manatu fo I tatu ainga ia tatu tautua ma tatu tute ma tatu faiva o lo fatino ino te tono tatu ainga. Lea wa ise la ngona le sao lai. Wa tau na fa matai se tasi o lo alau whanau. Wa ta tau na fa matai se isi o lau whanau. Ia malua. Pe o le tasi na baenga lo tilo el whaingo ni tau sanga. O kai mo makai. Kele tele ia matai o lo fatino ino te tono le tatu matino. Ia o le kupea. O isi matai e tau mai le saonga e lua afe. O le tupe mari e tonga. Ia lua afe le saonga le makai. Ia maua e mari e tonga le lei. O leisi a leili a konga. Mo mai le afe tālaro luinga o tolu afe. Wai vai kupe whai makai. O ka o kangi kupe. Ia ongo sa ia. Le anga o le tatu tautua. Ai mana ia fo ile a tatu tautua, o tatu te tautua fia matai.
o pumana ia le nai ma sano ta fa longolongo i to ina ia so la la fita te fa longolongo o ki kau kofi makai kau kua mana i ole mea o lo tautua i lo tamama lo tina po ole mataina te tautua i ai tautua i ale taimi o le tua i ai foi lo taimi i o mai ai atoe ke vai ke fa alonga kunga ke pale le suafa te watu foi te sa fai ia e te langona le mesa e faia e te pale foi la suafa le ainga ai e ke fa alonga kwa e ka kala ko ko ngoi wa foi le mesa e faia ai au e te popole pe fa pe wa matai lesi ai te le matai au e te tautua fi matai tautua oi la nga le mero ke kilo ke mi sorry ngale makai or ka ngaka sole ka vai ku me yo fa ka sorry wa ku ngal fa ka ngale fia makai ya le ia o ai o au ngai o fea yo au ku ngal fa ka ai mana tua e moni o na wa te wa ver suafa le ainga ai o lo ia ina tama tangata matutua i tutono se vai se ainga a se mafutanga o se fa moe o lo fai o inai abi ila ta pe ka ki makai ala ka ki sa mo suafa ke le matai te leo lo ta ainga ka ika o lo ka ko e le kai o nga o lo ko e ku so se me o le ai e tatu te lo le ava fata e tatu te lo fo me te tau on fai e angol mena le ta tiro nisi o ilanto nga le pale le suafa o mai do vai o mai ai e ele upu masani le tunu e fisili muri mai amo mai e a mai baba ai fo se langa ye me la ngofo mako inga ile mo fai on karkala e ai me la ngofo mako inga ile mo fai on fa mtala a kula ka ikale makai fo ko ka ikale makai la ki e ka langa a ka hoso se fa ka ki fa longo ko a se fo wa ka ele o tangata umma ele o suafa uma ai aka fa alongo lai fa ka ko inga ola e ka unga au fa longo foi fa tau vai temine o te le swing ya fa malotu ya toto yo fa penan fa palaina suafa ainga titas malole o si ainga ya lo ane la ie tu le ainga na wa so mo suafa ya o fa ya ma ua watu fo ia oi fa oi lo tu dai vele wa telo telo es fulminita talo le tu la super tasi no tu ama lo nanga si fo radio Samoa tasi libo telo amo pa balote se sia tu sanga yo no fo la vai au Italia le to yo o si ainga Samoa le to yo o si ainga talu na sa New Zealand Australia lei lole me ku la ko fale pe to fo loto ti ke fatalo vatu le jaya balol se fo por via loi va a Paula
Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ona poia, ona no fale whanau ngā pāti mai o i lalo le palapala. Sa wala watu ai o i ele motu o tangata e to tele o le o lo tutu i lunga pasi. Mai o lo tutu i lunga me mapapue. Mai foi o lo no foi me palapala. E tele ni upu na tautala ia ele perfetta pati mai o. Mai ora perfetta sta mai perfetta. Ele o se perfetta matua. E lai titi. E lai titi lava ia. A tato menate i upu na tautala ia ele perfetta oka. Ke lei loa kau aku a kau a pēr. Ano fa pati mai o ilunga o le mea mapupu e. Sa wala watu ai le moto tangata to tele o e o lo fia mmoe. Ma e o lo fia a ai. Ma e o lo fia feinu. Ma e o na nga. Mai e fa pena. Ole e upusa tautala ia ele perfecta e fa pea. Amu ia le more a vai o ia. E tele tuai na vai pe a tato mafafau ma mana tu iai. Io vai walata na oti. Ole vai se ngā luenga. Ole vai ile nofo. E tato nu oe ma le tato anga fa pese kumo se loku oka. E tailo u aveola uma o toru. Vangu e kei kapeli ele o kako kuku. Le tato ai ngai ma le tato nu ai mai se le tato malo. Fa fikai ngofo. Malo le fia moe. Fa fikai mole. Yo. Vai, o se me ese el tele. Yo. Fe awala mai ai vai. Yo. Ole feseli e pati mai o. Ele vai nga. O ai le vai. O Isaako. O Rebecca. O Lasalo. Ya tato manatu le vai o Lasalo. Yo. Fenga koe ku angale ai le kama whangue Lasalo. Yo. A penge ua makako le koe vai a Lasalo. Ia se vai la le kiki o Lasalo. E la i titi Lasalo i ai mato Yo. Tele ni upu na tautala i ai le nei alu toto. Yo. O lei se upo sa tautala ia il perfecta mai. Ole nofo. Ia aka ko mana tunatu le nofo o ka kan kuai ngofo. E se le fa nofo. E se le kua ngofo. E se le nofo. Ia vai le nofo le ali.
E ala I tātou tala pupu fo le nei tai ao e whanau file muai oe le naulo mafuta mai tolo lo mauta lo lawa ia wape fo iniso le mamalo le tātou an. Tino lo whengai tiu te mga luenga le tai ao nei wha malo atu i atu tau. Wawe whianga si whiwhiloi. Mu sika tu ine atu. Awa ia tā penangala le fo ia songa fua. Umbalo tātou tala fo le ngala Britania. Tali tu la suma tasi tala tātou leina. O mori alo fa angol dato wa to sang fo ya wala sang fo mul ngi patu atu mo wala sia sang fo ile va so fo ya wal all lo mingala o malo tatu tal fo ngal Britania tal tatu lina mori alo fa ang ya ite fa afta yai mangir mori alo fa ang ba fa afta yai sia wo mo sia pa ang ya fa penga sia fo ilo fa le nei to sanga se me alofa yo se fa tau ai mai se foi momo le telo mafutanga sai ai ya asonga fuole ni aso luaiva o malo le ni tu sanga ata te mo le asonga fuole vaso fo ilona so lima vai o malata tu chala i vai fanu ngal Britania ona tala o tatu leina mal modial of anga ya mo fa mala tuina o le tu sanga fuole ni tu sanga I know you have another woman. Don't look that way. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with Hola tolo bafu to bailunga tato pengat failangi lunga tato Facebook lunga tato YouTube. E tuale risati fatalo fatu po kalame ya o to. Male ainga malol fatal maftamai. Male ya tato chala ni tayao di falongolongo. So ta inga fo ia le sunga le ta boy meni fa pe fo ia le tatu program le sui mai Samoa ya le fianga ngal malmana tipo tanga baya o to wina ia to le tini fa blabi e ni fa blabi sa tupu Samoa mana ia ne ki wisimasi to ba ia la vai lungo penga te fa ilangi le telo pati mo fa fianga ai tal se ia ya o mala ba le to sanga o ave yai ni tu langa le leile ni fa blabi tupu tono tatu wat no ta vale la ve ni soifu mai mau ya ole tau ole na ole ngalu due fatasi ole tatu watu no mtanga luanga leo ina i mafai saunga le musa mo mo se Christmas fia si tau sanga fo manuia i tono ai au de vaenga lau te lo la fu wa te le na baba ai ya mola au ngale fasaina fala fasaina lau te le tono tatu watu no ya ilo no fo ai lim tanga luanga na to ina ia mafai ona sa ili masu sue tu langa ona mea uma ina ia awana ia ni afianga i tono tu pulanga mai se tu pulanga light tu pulanga onga awana ia afianga fie a banga no fio la tu loto i mea ia wanga ia ale manga ia ole awa mo mo kai kas Maria le tuol mtanga lunga leo amese fo ofisa tute e matala ma va ai nei me uma wanga ia tu Samoa ia datu va ai le tupe me la sa uri kup ia matu pulanga o le to walanga ina ia so longa le lei mamanuia tu pulanga o Samoa mo atai au e vo fe au fatalo fatu po kala me nei temel tai au malo se fo maria malo fo lang mama Wow, tell me to buy the time of phone. Por eso,
vangali. Limai kinye, limai pea, limai kama, limai pea, limai oi, limai whapea, i fofole sa ule e vai langali, aleli, aleli, e la asumea. Limai uncle, limai auntie, limai mama, limai papa, limai oi, limai whapea, i fofole sa ule e vai langali, aleli, aleli, e la asumea. Li anga ilunga, li ilalo mafaatofa. Awale pupule pule oi lali, holo maka maka mai o daddy, mama mi. Li le kai au li le po, li le fai mai say hey ho, pule oi lali, ai sa oi kai bau. Li mai kenye, li mai pea, li mai kama, li mai pea, li mai oi, li mai whapea, li fofole sa oi e vai langali, aleli, aleli, e la asmea. Li mai uncle, li mai auntie, li mai mama, li mai papa, li mai oi, li mai whapea, li fofole sa oi e vai langali, aleli, aleli, e la asmea. Afaia ke makua ole asa me afai, ole kaka fie te kau susu pobi, fe mai e ale pobi, sesu ki au. Metinge li mai pea, li mai kama, li mai pea, li mai oi, li mai whapea, i fofole sa ole e vai langali, aleli, aleli, e la asmea. Li mai uncle, li mai auntie, li mai mama, li mai papa, li mai oi, li mai whapea, li fofole sa ole e vai langali, aleli, aleli, e la asmea. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. In this update, a wet and windy day for much of the North Island. Orange rain warnings are now in effect across the Coromandel Peninsula, Gisborne, Taiara, Whiti, Bay of Plenty and Hawke's Bay, with the chance of surface flooding, slips and higher river levels. Orange wind warnings are in effect across much of the central and lower North Island, as well as the upper and western south. Meteorologist Sam Callow-Magwala says conditions should improve in many areas overnight as the active low moves south. These warnings are expected to start to ease early tomorrow morning. Optimism from US President Donald Trump as he heads into peace deal discussions with Ukraine's Volodymyr Zelensky in Florida. They're going over a 20-point peace plan for the Ukraine-Russia conflict. Trump says he's already had a very productive phone call with Vladimir Putin and firmly believes everyone wants peace. We're going to have a very good meeting today, I think, and I'm also calling President Putin back after the meeting, and we'll continue a negotiation. Pretty complex, but not that complex. Police are continuing to look for alleged offenders after two serious brawls in Auckland yesterday. Two people are in hospital, one in a serious condition after a fight involving several people on Wilson Crescent in Weedy last night. Meanwhile, three are now stable but still in hospital, while one person is due in court after a mass brawl involving about 50 people on Karangahape Road 3:30 yesterday morning. And Harry Styles has surprised fans with a new 9-minute video. Forever Forever features the unknown instrumental piano ballad he played on the final night of his Love on Tour concerts in Italy. The
clip ends with a message displayed saying simply, "We belong together." That's news. In sport, Canterbury pace bowler Cameron Pauls overcome injury setbacks to debut in all domestic formats before his 21st birthday today. He returned figures of 3 for 32 in his first T20 outing, a 28-run win over Otago in Alexandra after the visitors posted 188 for 5. Pauls recovered from a grim run which saw him miss last year's Under-19 World Cup with a dislocated shoulder and parts of this year with ankle injuries. Ex-Wallabies and Chiefs coach Dave Rennie has continued his dominance over former All Blacks mentors Sir Steve Hansen and Ian Foster in Japan Rugby League 1. Kobe have beaten Toyota 49-29 for a third victory this season. And Comanches crossed the finish line first in the Sydney to Hobart yacht race, the victory marking redemption after the boat's forced retirement last year with a torn mainsail. That's sport. Eva mai pea I te radio kasi lima I wakolu amo au ngā tele sunga mo
Spolo minute talo tai nei le tu la se football dazi nunga tau tua malanga si fonga radio Samoa te sinima tolo amo. E ona fa fonga ba ia ini so tatu pokal me fanga solo tai ao. Ale o tala tamo tatu leina mo lo faanga o le tau sanga fo. A sanga fo mon mun le tau sanga. Tatu telefone na ovo atu tolu fitu ta sinima tolo. Papaloti ya so felice malo se fomonia monia kwesi massimo le tau sanga fo. Evo fe alfa talovato le tatu pokala me hani bani se lo mafuto bai foi. Lene si alfa talovato manuia ngalu ngalo fenga yai. Pamonia tau sanga fo ya oi malainga. Awali ngalo le aso lulu afa peo le nae tampena ia le pofa uma maua le tatu oka maua le oka fo ile wali putio le fia fil tatu German ban maua le oka German ban wala mai le tatu telefoni olu atasi olu fa fitu fa lu e votolo a wase putio le fia ke kofo fo ile ia e ese fo ke lo maka o ki o meri momolo ka koe kango le valu le popo German pan la ela kusa o ala momo le popo o le pengu e sau le popo la e valu aso lulu ai fi mala mia se oka mole puti o le fia fi mo tanto oka German pan alo venol dato le da tolu fitu tasiniba tolu fitu tasiniba tolu se bai fa punia tau sanga fo talofa Kalofa se o alofa kia. E si o alofa kalofa. Fa mangui aku kisi masia ke oe. Wa male ai. Le mangui me uma. Lo alofa ku ko inga mo oe. Me siringa fo Emmanuel na tu. Ia alofanga. E ui inga fa longa karko inga ia so ia wa makua. Ia, o fa longa ka. O fa penga wingo sieri. Oi. ia kai me elele ia foi kai me fa lele ia vai ai le ri me uma ale se me o ia le ama ke ma fu ka mal ko inga u ia inga pi o pa mai ia lo fa ke mo ia mo ia ko wa lo fa anga le a ingo si o ko ru ka ko ke ma fu ka inga le ni wia ia o ko u ma ia mangu mal fa nga a maka mai a pa lo ka malivi mal fa na fa kafe mal ko ru mal fa na loi maka mal ko rua mal fana o ko u mal aingo si o ko rua make alo no fa kel mo o ko uma alo fa ku foinga yo kuangange ya si o ka mal ko rua mal fanga o pasa mal ko rua mal fanga o lusi mal ko rua mal fanga o pasa mal ko rua mal fanga ia fa pe fo yo ni ses mo nephew ke alofa ke le mo o ko ka ko feloa ile ni wia pe a le alofa marka ma o lang alofa ku fo inga ya wo nanga ko ki nga ya lafi wa ku malo le kamal a inga fai fe a ai ke alofa ke le mo o lafi si a wo fa pe fo ila fele ya lena mo le ko alofa anga mo o euso e uia inga nga mamau le meu e ngofo ai le ngalo oi kalusanga ya so uma ai alofa ke mo oi fa penga ya wo mai masang ke mo moli ako alofa anga nga va ku ya pola ma tu ai papa tu ai alofa fo mo oi le liwia tia tai ia manuia fa nei tai alofa tu mari hotel sanga fo lunga dato le da fa mari ngal sanga fo talofa alo soi fo tia ia se fomonia solo au a mai o le tai au ia manuia lava fa tai le do fo le li manaia ia sto ia vas foi nai fa manuia mai ai ngari o tu ia fa manuia tu to sanga fo mo le fionga ia nai matina ia sa e mai fa na fa pese fa na Australia ia Leon Tune Mali ma Christian ia fa pe foi ta ulu ma sa pe ma fa na ia se o so ia wa e malo tuanga ne ia fa uli msa tele na e lo fa na fa manuia tu to sanga fo mo o to umala ia me se ai ngo se china mta tufu fa pe fo ai ngo se ta mai fa sto tai ia fa manuia tu to sanga fo mo o to umala
Ia le ainga o sia whanau si o latu ta mai mta autu whalatai alofa atu mo o tō umalava. Ia mole atu foi whamanuanga mo tina matua ia Wherefani. Wherefani ia manuia tau sanga fu mo oe masi whanau whape foi le suna le li kai mota ia noa mari tō rua mari whanau alofa atu whamanuia atu tau sanga fu mo o tō umalava. Ia wai lava e lua nei tangata e lunga telefoni o te whaamanuia atu tau sanga fōu. Maua tau sanga fōu whiawhia manuia e au noa man whaalawelawe tupu mai. Ia toi whaamanuia fōi tau sanga fōu mo oe tia malau tiu tēnei aso. Ia o lo whaangana e watu i aso lo au mari whanau whawhitai lava mo le awa noa te tia. Malo whawhitai tina so lau mori a fōi le nei tae ao. Tala pera tātou leina tolu whiti tasiri ma tolu tātou oinunga tātou leina talofa. Talofa lava lewa fionga. Whamurianga tātou mau o amari ainga? Ia, le whamangianga whamuri mole. Ia, sanu e tina mole wanoa? Ia, tina. Ia. O aura wā, mawala o. Io, sau no mo tina, mo le lewa Tai lava lewa fionga. Fia mo mole atu o alo whaanga. I lo whanau, lo nofo i la tole whale o isi o lo whainga ruenga. Ia, mole atu o lo whaanga na i o tuangane. I utai maangele a kausini ma aka ma le whanau. Whapea fo i Samuelu makasi ma le whanau. Whapea fo i si o te orua o lo lato i whainga ruenga. I le nei tae ao, whangaloa, vai whangaloa. Whamanuele atu ai a te oe, i fo a ili maa losi i lo tino. Ia ere ngata i lea o a inga fo i mauo i nei New Zealand. Whapea fo i le tina i a kilisi. Ma sunga whapea ngainga i a maiko. I whapea fo i le uso le utorua i a laungiu. I a mamako a inga manukau. I whapea fo i o kasengi. O ro i nei fo i au kilangi. Lo whea ngai isi mga luenga. I whapea fo i le uso i Samoa. Ka unkamanga i o kuangangi i Samoa. Lo whamuri i mako a inga. Le ka mamakua fo i ale a paimuri anga. I lauli. A koa lava ia whawhikai lava ia manguia kirisi masi marikau sanga fo ia ke oko malava ia whapea fo i malaua fionga o lo kure fo i ngei tae ao whawhikai lava Whawhitai maria fo i tae ao Spul fitu minuto chale tula simal tasi Patalo vatu sa si antai sa miri tole bai La wanga ia tu la loi Hawke's Bay o lo mafuta bai ai Pai de kau ngā apu Tole bai ele mawhaina watu tamai o la upepe ma tia Yo o nati si le fia de leio i ngase o tu mau o tama i ele mwhaina wheo iai. Ia ele mwhai whona tau ma mau ma la fo mai. Ia walaki o le vai esi de ae popo. Tala wha tato reina, whamurianga o tasang fau. Alu le ngā. Tau le statu walau talofa. Alofa, la sunga tia na tūle fo le yaso. Malolo si whamuria tama? Ia, talo farapa, ia, watu o alfaanga i se uso, ia, sampea, manuia le, o te atu kismas, manuia kismas, male aloatu le, amatanga tau tanga fou, watu fo ia, alfaanga, mo whawhenga inga umalawe, ia kilani, il tau wasuina li puwai o le ola, ia, maina uso, o nei au kilani, o se mea New Zealand o ainga i tue fia o nei la lolagi ia e watu i o alofaanga whape fo i Samoa ia watu fo i o alofaanga ia o le uso tia ia manuia le aroa le amatanga o le tausaka fou ia tatu o whaatasti ma le tangalo le atua because God is always love. Alo whaftai, ia maria fo le nei tai au whamaria fo tau sanga fo ia te ebala inga tamā maria fo ni yaso. Ia, maria. Soi fo ia. Pai si tau mai o timunga tau nei ma se runga la tele. Tu ala lo tatu pakalabe mo malo tatu wa tunu o lo feo i lunga awala. Tau tu ana lo saunga le mu va ai le ma se au fo ni tu lo sao. Tatu ia malanga tu inisio no fanga mamao. Tau tu ana le ma tala tatu lunga wala. Fa tauta. Saunga le mu lo fa tauta. E fo le poto mai le li e fa tauta yo tu te manga ruenga. Ia ba se tatu lunga awala. Saunga le mu ya tatu mo se kiwisi masi fia.
Mo se tau sanga fo manuia le lofo mo le ngala leo tatu tua. Wa fe fianga mo tatu le nei tai au. Dai lo ngai pule. Alo atu tau maftanga. Ya ai mai se fo le nei vai te mo lo tatu ye wa umanga luenga to telo le tatu wa tno. Na le nofo manta le TV. Pa solo ma fo. La upele. Ya mo lua to ulima i lumar sitting room. Fai ngocho le la. Pai se dua wos. Awang i musu lau wa ai. O chicho. O le sipe wa alwa fo yango ya to fie pe ya. Iwa ko manga ko ha e mengaru wenga mo ko manga ko fie wa e mengaru wenga wa. Pe wa pula ere va. Ase chemen pan foi. Aso fa pengi. Fai ngocho le. Ole copa i coco. O chicho. Se lili sama yo batafa. E fai le mabainga. O le alofa. Afai ai mucho. Lene yolanga ya eloa olo banganga ruma ona fai wacha uchala oche chota selili sama yo tafa Faila foi le taya I ave olela Nama chala lona funga Wa ulena Singa ma eia Te aia so uma Te foi ma leo Ma oi a utofa A faila foi ele taia I ave olela Nama chala lona funga Wa ulena Singa ma eia Te aia so uma E foi ma leo Ma oi a utofa Vai lema Vai longa Se lo fa Chama fuchanga awa ele chala no ile pala ngana lúc này changa cha vai le soi fuanga Chava selu cha fola mai Tasilo cha alunga sa alungani Afaila foi ele taia I ame olela Nama chala lona funga Wa ulena Singa ma eia Te aia so uma E foi ma leo Ma oi a utofa
so uma Te koi ma leo leo Ma oi a utofa La upele Vai ngocho le lai tamocha Oji jojo Selili sama-sama yo otafa It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Tali, kau ngā la ukang whaile sa. Ma whaile snapper. Hai, I le maua e la uka. Ma whaile angai. Ke rua maua la whai e whi. Oka, upu. Ai, ko pe tau no mai rau sa shimni sa mani. Ia, se kau mai, o whenga whakau e koui. O le kiwi fish. Le kiwi fish, o se whalei a Felesi au Kilani. E te maua o mai tau mawhaolo sami. Susu mai I le 5 Car Road, Mount Ruskell. Te tala I le ono aso, mai le aso lua I le aso sa, mai le se folo I le tae au. A fio mai loa I le kiwi fish, I le 5 Car Road I Mount Ruskell. Matau te whaia ni fo aro I le aso lava I te fio mai ai I le Shine Dental, ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furu lua I le se furu walu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road, Manukau pe wala au le lua fitu ono whawha. Lua fitu ono whawha mo le Shine Dental. Radio Samoa Tasilima I Batolu Amo Radio Samoa Tasilima I Batolu Amo DJ Come down and see what Samoa watching sway about. When it's the party with Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Malu might see that. Tata pati might be Sapolo. No lo fan uikina ura para lu might tell me ba. Oh, malu might see that. Tata pati might be Sapolo. No lo fan uikina.
Sorry for
Toi lua se football tasi minuto jalo le chula se football le lua. Jale chula se football le lua. Ola tatu tali mai foi le avatu I te fasala wina tatu tala mai sa mo pe na ile tau chupa le uranga. Ala fionga ya se ya ngalwan mana tipi au tanga vaya. Ia ma fam tadi se tau tua se atu tatu no foa ile to faya fonga mua. Se mano fan si sona wal tau tuina no tatu wa tru. Balon pale balon fa malos. Balon no sai tu te nga luenga. Ole vaso te atu nei o lua whanga so le fo ia ta alonga e kalesia pena ire kalesia me tisi lantou ia ole vaso nei o lua ta pena fo iniso e kalesia I lantou ta alonga ia o ta hua I o vaenga ia mfaen fatastasi te ole kalesia mai se fo I maftanga au talvou maftanga ainga ia ainga e kalesia ia ta hua I o nei vaenga ia mo tantou e lala ua mai aniso e kalesia alu ta pena atu neva iaso niso ta alonga aisi e kalesia pe ona tau mo fa yai ia wa le mangi ke ngi mafukanga ai pawal mea tau tona mata to vai saunga le mu o le saunga le mu e pese to e pelta te pokalame ina ia mana ia mata tu tau nu se tau sanga fo manuia to fa malo te pokalame nei to ba tira matu mo to malawa sunga fa fenga mo to fa le tu ale ngata fo le lo tatu wa tru bela vale te ba u vale tau tu ale fia mai malo la nga lu e pa talo fa tu sunga fa fenga ya mua ia mal fatua mai se fora kalesia malor ngalu lue Dalo patu so ya se manu Mikael brother manu ya fo ngai fo wa mol ka ngame la ka mai ol far ka ngame malor ngalu brother me le ye ngi ka mai fa maong ya me se ya la ko inga ngam ka fa sape ya mala ka manga o de ko olua ngal fa lu singa ngai ko olua la nga fe o inga sio pietosen o maka ki yo ka ngaka kau wanga mata tou te ko luanga la ngai faisi de anga mio wanna get in my world get lost in it I'm tired of running let's walk for a minute wanna get in my world get lost in it I'm tired of running let's walk for a minute
Dois futebol favorito jalo le jula ese futebol le lua. Datu tali mo le vatu po kala le mo ole le foi tai au si tau fa nganga le mo tanto. Wa foi se fa mo si au lo sa valinga, mai se foi la uia sa valinga. Ya so sto yo nei foi tau sanga. Ya mal la dawa tai balol fa fonga mai, ya le malo datu wa tulu. Yo lan tolo ma futo bai ngol tau tulu. Rede sa mo tasini ma tolo. Mo ma lo la fa malo lo si. Radio Samoa. Taslima Ivatol Amo. Ua mawhai o na awada tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le lango malo si le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame e le leimo o e talo falapa. Tusi o lupe te rulo nam ta umomoa o na whai upo e lua. Ia whaatele ina ia te o tau le alofa tuba. Ma le manuia o na olo o tau I loa le lei o le atua ma Yesu e riso. O le loa le lei o se tangata. O na ua umi se mawtanga o I loa le tangata le. Rona wanga lu. O na ua o ina masu esu e lo loto I le o langa ma le tala anga o se tangata. Fata ta inga o te loa le lei. Lo ta mao tau tai lo longa Yosu. Lesi mai. Mo o loa le lei ave tabani. Ona na o a onga ia o I loa ave tabani. O lo I loa le lei la o lo ta maa. Na whaingo fiei ona o a lofa, ma o whaalo alo, ma o stai. I lo tama na uola mai ai I le nei la lolang. Lewa mai e le apostolo Petero. Lona I loa le lei o le tu. Wasa ye taimi na a fia ai le apostolo le whaalo to lua ma na yai le masa salo. Ma le taritonu wha maoni I le moni o le tua. A Yesu ke riso. O le wata tino mai I Petero. Le manuia o le iloa le lei o le tua. O le tātou whaia onga. O iai nei o le nganga pa ia. E a oa o ina I tātou. Ia tātou iloa le lei le tua. O le moni. O le tenero o lo iloa le lei o se tangata. O le whaingo fia fo I lea. O na whaile whiriwhiringa sa o loto. Pe e te alofa wha maoni I le natangata. E le ai fuki. Na te e atu tangata I utaia. Ia Yesu ke riso a wasa lātou le fia I loa le lei. Lo lātou mesia na balo ia. O le tātou I loa le lei o le tua. Tātou te fia ai ma le manuia. Ma iai le saolotonga ia tātou, e le toi pū lea le fefe, o tātou loto mana. O le loa le lei, o le tua ma Yesu Keriso, o le tātou saolotonga le nā e whaambau. O le eta lia Yesu, I lau loto I le na yaso, o lau whaola tanga e whaambau e whaamaoni lapa. Mamanisua, e le lei mo ai. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors I le lua no lua tolu fitu lua no lua tolu fitu pea fiuane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive Manukau City. Malanga, na mea malanga, mama o te me ana, na o malava tagata, au soe tulai, te o matasi, te moni e a besana, tasi me ala e lai.
Whaia te lei whaongaina le au nanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tauai. O e au Maui New Zealand ai olo e fia fisoswani ai ngai Samoa. E mawhaia le tutongi lau whaataunga i lunga o le penga te whailangi a le Samoa Market. Ai piki i Samoa. Whawhainga o fia sa o ngau so se whaalavelave. Tutongi le pili o moli, pili o le vai, mea whauwhale po o se tau mafutanga mo lau vainga. Tō mai lau whaatuatuanga i le Samoa Market. Mo so se whaamoe moe mo ai ngai Samoa. www.samoamarket.com. O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le Sleek Cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. O esi la fia e iwa te si ma le tolu wha miliona ta la le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. So e tolu minita talo le tula suma lua whamutaria se tautua masa unanga mo le malo le tātou ngā tunu. Tātou toi whele asa tau le lofa mo le anga le leo tātou mo taisi le langi. Na pera mai le tō whaia whonga mua se umanu Francis. Ioane wale tō avenia peo tātou whasalaunga se pa efo istaimi o le ule le so. Ia wale ngalo li ante. Oe, ia, pena wana whamanatu atu. Wai sau oka o le puti o le po le tausanga fō le po le solulu. Ma wale tātou Trade Chairman Barn. Sui e fo ila o se tau mawhtanga e whairi puti o le po le solulu. Io e wala o mai tātou telefonina o lo tasi o lo wha fitu wha lue wa tolu. Ina ua toe tolu minuta talo le tūla se fulma le lua tātou whelo le asa tae mo nu te reina fufuanga le so. So i fua mai manuia. Some
tu amo. O mawhai ona awina atu talafou mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalofo le tātou o tunu le amatanga o le nei vai sa fou, o tātou whero ai fo i a wale wha o wino le tautua, whai tau waso tau nu le lua olu ono, ia ai usi mai alau wha whonga. Ao tālia i nei se teimi o le tau amatanga o le tau sanga fou lua olu ono e tufa tufai. Le tau i tupe se furu miliona tā lai tangata ma pisi nisi le tu malo sa fata, wha pe aisi umu. O le ua wha ilo e se ali i polofesa o le tu la fono i te tonu New Zealand. E ao na to ilo ma sile sile ane i le ono te tau na yeise sao le malo Beretania. I le tau i mō tangata o fio anga wa fia le tūlanga solo le leo le soifuanga masani. Ono le ngoto ai o le manua o le manawa nui. I o ngā sami o ia i tū malo i le motu o ponu. O whaidoi le li polofesa le tū la fono i a Paul Myberg i le vaenga o onga wha teknolosi te tonu o le University o Aukilani. O le ngā luenga sue na whaia le manua o malona au waa i le o ngā sami i sauti o le atunu. E iai le mafuanga, o na whapea o se mana o mai le malo Beretania, na whau i atu le malo New Zealand. Whali ai le li polofesa i se li poti i lungo le leitio o le malo New Zealand. O le puipuinga o le saonga le mua o le fono o malo o le tang pulenga, e peo na sa tali malo ai Samoa. Ai mai se o le vaenga o polu na wha mautu ai le tupo Beretania o ia o le whaao. O malo le tau pulenga, e feso o ta i le suenga na whaia le mana wanui. I le alipoti o wha iloa i fo i wha maunga o wha lau i tele mai le malo New Zealand. E na o le se furu miliona ta la Samoa le tau i tupe, na mana o mia le malo Samoa. Ai le wha iloa i le apolo fesa le tu la fono a fianga o le malo Beretania. I le ngā luenga na whaia i se vaenga o ngā sami o le tātu utanu, ono o le itu le puipuinga. O whaalia i a Dr. Yati o le University of Victoria, e iai ona to mai whaapitoi le tūri puipuinga i te tau fo i le malo Beretania. O na iai sona sao le tu inatu o se tau i tangata ma pisi nisi, o nuu mafio anga ua a fia, o no le ngoto ai o le manua o le manawa nui, i ngata i fale o te fitoala i sa fata. O le vai aso na tene ina whaelo ai le te itai o le tātu malo i le pānemia, susunga la auli le mali atoa le ua te apolata i waufosi. Le tapena ai o le whailo inga mulimuli le komiti le malo. Matangata o pisinisi i te tonu o nuu i sa fanta masi umu. A le i amata o na tufu tufatu le tau tupe e se fulu miliona tala. O na o le toa lua whaipule le whaafare tui o le vanga whaupufai e pui pui ai a te tau o tangata. Na talo sanga i awano o to finga tai fono whaavae. Mo le whaafoina o le polo keti miliona tala. Ma ua na o le toa lua fo i lea ua whiriwhiria i to finga tai fono. O le sui whaipule o safata lua le fionga tui a pua fuatongi le toa, ma le whaipule o vai maunga wha, le fionga lima cram tuala u le lei. O le isi se furu lua whaipule o le pati wha upu whai le i tālo sanga. Ai sa ave le la tutusi wha sea i le polo keti. Wa wha ilo le pāle mia le whelo inga mtu stala le sorulu o mawai. O le a wha ilo le minstalo, ia ide wa inga o le polo keti le malo. Tai fono uma ua whiriwhiria. Ai mōre fuafuanga le tuanga i ave le wha msinonga le whiriwhiringa o tai fono komiti a fono wha mai. O wha lia le pāle mia o le ai a te tau lea o le tai, ma le tu wha upufai o lo angai le malo. O le uta oto le fuafuanga, e te tau na toia e ngā ruenga o le tausanga fau le aso sa furulua o Januari 2021, wa amatai ma ngā ruenga ofisa o fono wha vai. E lua isi mta ngā ruenga lo tātou malo o mautu wha i unga o whiriwhiri ai o la ofisa sili, e wha ururu ia au nanga le malo. O le mta ngā ruenga o ala manuia pisi nisi Maleipa, o le fionga whipule ai Roger to le afoa, le ofisa sili o le atau veina le pulenga o le mta ngā ruenga. Ma ua suitu langa o ia i le fionga pulotu Lyndon Juling na wha mawai. O le fionga ia whipule ai o stamali i ute le tausanga o ngalue ai le mta ngā ruenga le malo. O le fionga ia le aso i loa fa le upolu Ronnie Siosi ai o lupotea, o ia le ofisa sili fau o le mta ngā ruenga o fiso o tainga, ma wha amtalanga wha teknolosi. O se tamali i tofia nei o lo ngalue le mta ngā ruenga, ma o suitu langa i le fionga le whawali i unutoa au e lua fono ti. O le ofisa sili whiriwhiria fau o se tasi o ofisa sili lango,
o lea mtanga luenga le malo ma o lo ia umia whaelonga mawalunga, whapea to mai ma ngā waa mo ngā luenga tau fiso ta inga wha teknolosi. E whapena fo i le fionga whipulea i Roger tole foa, le ua vea neima wha ululunga fou, o le mtanga luenga o ala manuia pisinisi ma leipa. Ua to tolu ai ia ofisa siri ua whiriwhiria ma wha maonia le kāpeneta, e pia na sa wha i loa talu nei le ofisa siri whiriwhiria, mo le mtanga luenga o tupe maua. Ua wasai le maua fuala au whaasai no le aisa mai uta ma wha mamori mai Amerika Samoa, whapea i malai waalele whaavao malo le tātu o tanu. E peo na Samoa i se tangata malanga i le lua vai aso ua mawai. Pe tai o su whainga wha awawa leo leo i whale mano o fuanga o loo masalumia, o loo whaatino ai lea soli tū la whono. Na maua i fo i le aisa ma le tele o sikaleti marijuana ua utu pepa, i le wha moe whaatau minatu ia i la tau o loo whaonga ina. I leo su whainga le vai aso na tenei, e silia le se furuli mafe ta la tupe Samoa na mauai. Ai le au fi ai tupe mai isi atunu e peo Amerika, New Zealand ma Australia, whape ai ma tupe fiti. Na whailoa umaia vaenga na maue leo leo ia la tu waso whainga, i le whailoa inga tu si tala ma le sui komasina o leo leo, o loo vai al mtanga aluenga i le teme nei. O le au ngorgei whakakaronga i peo ngā karusanga, e fia mamoli se fia au mai le kanga luenga o leo leo ma pui pui ka wala pia ya wafo i le aloa ko se o ka koku i aso fia fai o riki kausanga i le kelisi masi ma kausanga fo a o le i o ku se fia au o le au ngale wha moe moe o riki aso i e fia longo fo i se o ka koku i ngā luenga whakinga o le ofisa i ala i whala u whasahinga mo le sila fia e le mamalo le kungu o le ngei awa yaso aso sfulu mo te sema lua felo lima se o la so kolo te sema e fiku ngas fa inga sa fucking oinga os fa inga e fiku le ko kilo i me e ko sisila ai sa mo mai fale ya fia ia pai pai ulo ile fala fa sa inga aisa io se va ngo aisa io ngi maluanga wo nga fa puru mo fa ka wi ya me se fo i kingo kupe Samoa o ilang ko Samoa li es fa inga ye fiku ia sul mar fiku lua ia kamai kai ia sul lima ia kenge la ko mai ia leu kaufia ia baba inga leo mo le aso la su fiku fe puali ka usa fo e vala wai ia mo si la fia mai la so ivo te se ma se pa ia la so su kol o se fulu ai ia os fa inga nganga luenga ma o fa inga mo li ai ngisi fast food fa ko su limbang ia li ia mangi kinga pon ka mai kai sko iba ia mo si la fia ka ko ngo ele fa kiki fa o winga nga luenga leo a maka kuar ke bege si pa ia ka usa fo ia mo le ka fa ia kafi esele fa la fa sainga a wa kuros fa inga la ko uma mo ku fa le mo ria uma a mo ko uma ali ia mo ria uma la ko uma ia ro ka fi ke mige ia ole kalo fo ka ko o lo ava mo le ofiso leo lo su fa ku la va la uma ia ma ko sa umi fo ia mau kingoa wangi ia ule afia le fala pasa inga ka san fo o le famo mo ma ko ke le ngisi sa manga lo mai fa pui pui le ko ka afia ngi va so ngi sa kudo la ko fasa langa i fala pasa inga mai le ko e ma ko kanga luenga le fucking opeos fa inga e fa ngai ma lo se kula fo inga ia sai la ko lo fucking inga ia fala pasa inga o le calor ko so se vaenga finga longo ma ko le official leo la ka ngel menga yengi meu vaia o official ku o stand by a ko ka ko ti inga ia mau ki ngoe ia ma fai ngi ke mo aso fia ia o kilingi uma me ko ngol ka ko o ngo ia sa fia va ya so ngi ke lo ngol ka fa ka yo pia ia fia ile laka o le nge va ile fa la ngi kai fangali uka vai ke fo mala wa
Ia le foi whafofonga mai se o pule a lima, whai pule o ngu ia. Ia fia mos whamao nginga ia le ofisio leo leo. Inga ia whakingo fo ia kulanga masangi o lang. Ia whakingo ingo o ngā ruenga leo leo. Ia o le kausanga le kako ngu. E makua mo mi am ngā ruenga le sosoka au. Ia le ofisio leo leo, whai pui pui. Ia o le ima whai pule o ngu kai kas. O lo o makua malosi le ngā rue whakasi o makou ma le ofisio kiuke. Ia mangisi o ofisio ro lako whamalosia le kua oi. Nga ar whakingo ingo ngā rue ngā leo mai ngei se ia o lumanga. Ua ngāweo mai malosi ngai mau kingoa. E mau o malako o lo whakaua whalau whasainga. Ia le fo o le roko o susuenga. Le kaofia mo me ko kingo i lalo ngō kaka ia. Le inga ruenga. Ai kele me ko kingo i le skala i lalo lako ingoa. Le sui komisina on tā ngā ruenga leo leo whare pui pui ma le toe fua taina. Le sunga le i atau o le sā Samuelu afa masanga. O le masino Februari o le tausanga fau o wha moe moe. E tūtula i eire tō tero i lātou na puaina ma tāo fia mai ia o so whainga a leo leo. O tala amata